He launa a launa ʻole paha nā manaʻo e hoʻopuka ʻia ma kēia hualono nei i nā manaʻo o ka ʻAha Pūnana Leo. A ʻo ia kekahi, a ʻupu mai kēia manaʻo kekahi mele ʻē aʻe, ʻo 1893, ua ʻano wili kēia manaʻo, ʻo mea mai ka panalāhui, lawa i ka pōhaku, a ma loko o 1893, ʻupu mai kēia ʻōlelo paua ka waha iā Miss American Pie, a Pili nō i kēlā mele Bye bye Miss American Pie Drove the Chevy to the levee but the levee was dry Akā maloʻo ka wai, eh? ʻAʻole ia he hōʻailona maikaʻi. Uh, but mai kekahi ʻōlelo noʻeau, paua ka waha o ka ʻīlio i ka hua moa. ʻOiai ʻai nā ʻīlio, ma ka wā kahiko ʻai nā ʻīlio nā mea like ʻole. A ke hānai ʻia kahi hua moa, ʻo ia nō ka ʻai ʻono, um, ʻaʻole nō hoʻi ana ka ʻīlio i ka ʻai kahiko, a just puni, ʻimi mau i kēlā hua moa. A no laila, inā ʻai nui kākou i ka Miss American Pie, kēlā ʻano nohona o ka ke kūʻonoʻono i ke kālā, paʻakikī ka hoʻi ʻana i ka ʻāina, nā mea koʻikoʻi no ka lāhui Hawaiʻi. A no laila, ma, mai haʻalele, e hoʻi kākou i ka ʻāina, ka nohona kanaka, inā he mahiʻai, inā he lawaiʻa, a inā he ʻoihana ʻē aʻe i loko o kēia kaiāulu, pono nā mea a pau, akā, ma kēia ʻāina nō, ʻo ia nō kahi kūpono ai i kākou. A No laila, mai haʻalele iā Hawaiʻi, a mai haʻalele i ka Hawaiʻi. E. ʻAuhea ʻoukou e nā ʻahi kānānā o ka lāhui, nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, aloha nui kākou. Mahalo kēia hui ʻana, ka nānā hoʻolohe ʻana mai paha i kēia wahi hualono nei a ka ʻAha Pūnana Leo ʻo ʻŌlelo Makuahine. ʻO wau kēia ka hoʻokahi Kanuha, a ʻo ka hoa hoʻokipa o kēia lā, ʻo ia ko kākou hoa, a i kamaʻāina paha ma ka inoa ʻo Poi Bo, a ʻo Bo Shishido nō hoʻi. Aloha kāua. Aloha mai. Pehea ʻoe? A, maikaʻi. Mahalo ka a, kēia hui ʻana o kāua, kou ʻae ʻana mai e a, unoho pū mai, kūkā mai, a, E hoʻomaka paha kāua ma ka hoʻolauna ʻana iā ʻoe iho i ka poʻe kamaʻāina ʻole paha. A no hea mai ʻoe, a ma hea ʻoe i hele kula ai i kou wā kamaliʻi? A no laila, aloha mai, ʻo wau ʻo Bo Makana Makamae Shishido, a no ka ʻāina hoʻopulapula o Papakolea ma ka poli o Puʻu ʻŌhiʻa, a he ʻāina momona i ka ʻuala o ʻUalakaʻa. A A ma koʻu wā kamaliʻi, ua hele i ke kula haʻahaʻa o Pauoa, Pauoa Elementary, he kula, kula aupuni ia. ʻEʻe. A ma laila, ma ka, ke kula waena ua hele i Kamehameha, ke kula Kamehameha a hiki ka puka ʻana. Ma ka Pālama. Ma ka Pālama, ʻe. Puka ʻoe makahiki ʻehia? A ho, Kēia manawa, ʻano lōʻihi ka wā aku nei, a ua puka ma ka makahiki 13. 13. E. E, ʻaʻole lōʻihi loa. 2 kaukani 7. 2 kaukani 7. ʻO ia. A, a no laila, a, papa ʻehiku kou hele ʻana i Kamehameha. E, ʻoe, ke, ʻehiku, a, ʻeā, ka papa i komo ai i loko o ke kula. A no laila, a, ʻO ma mua o kēlā, kou, nā mea hoihoi iā ʻoe i ka wā kamaliʻi, a pehea, pāʻani haʻuki paha, he keiki holoholo nahele, a holoholo kahakai, he aha kāu mau hana a leʻaleʻa o ka wā kamaliʻi? A ma ka wā kamaliʻi, ʻano ʻo nui nā mea ʻano puni ai i loko o koʻu wā kamaliʻi. A ma ka hele ʻana i ke kula haʻahaʻa o Pauoa, ma laila paha hoʻolauna ai kēia Nā moʻolelo Hawaiʻi paha, ʻoi kipa mai kekahi kupuna i ke kula, hoʻokahi wā o ka pule, haʻi moʻolelo. He aha kēlā, ʻo ia ka papahana Hawaiiana, kupuna program. Kupuna program, ʻe, ʻe. But ma koʻu wā kamaliʻi, ua koi ʻia pāʻani pōpō hili, ʻaʻole au hoihoi iki pāʻani pōpō hili, pōpō hīnaʻi. ʻO koʻu hoihoi ka hoi waʻa ʻana. ʻO ia. No laila. ʻO wai ka hui? A Waikiki Surf Club. Waikiki Surf Club. Ma mua o Waikiki Surf Club, ʻo Hui Lanakila. ʻO ia. E, ua hoi wau me Hui Lanakila. A ma hope o ke kula kiʻekiʻe, kekahi mau, ʻelua, ʻekolu paha makahiki. Mm. Ma ka ʻAla Wai. E, ia, ma laila nō hoʻi uh, ulu ai ka hoihoi no ka, ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi ma Hui Lanakila. ʻOiai nui nā kanaka um, Mai Ānuenue, hoi waʻa ma laila. Uncle Reggie ka e, ke kaʻi ma laila. E, ʻo ia nō, ʻo ia nō. And ʻo ia. ʻO ia nō ke kaʻi ma Ānuenue kēia manawa kekahi. E, e Keola Okuiwa, e mau nō kāna alakaʻi ʻana. No laila, ma laila i ulu ai kekahi ʻano hoihoi i ka, ʻo hea ka ʻike Hawaiʻi, ka ʻōlelo Hawaiʻi paha? E, ka, a, ʻo ka mea nui ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hoi waʻa ʻana me nā kula, me nā haumāna mai ke kula o Ānuenue. A, ʻoiai he hui Kamehameha e hoi waʻa ana ma Hui Lanakila and then he hui Ānuenue. A, a ʻo ka pilikia, ʻaʻole nō ʻapo ka ʻōlelo a nā haumāna, a ʻo ka, ʻo mākou nā haumāna o Kamehameha, ʻaʻole nō maopopo ka ʻōlelo a kēlā mau kanaka Ānuenue. Lilo i mea hilahila nui i ko kākou, i ko mākou naʻau. A, ka ʻike ʻana i ke kūpaʻa i ke ʻano Hawaiʻi a ma Oʻahu nei no ka heihei hoi waʻa ma ka mua, ʻo ka mea maʻamau hīmeni kēlā ʻano mele ʻAmelika. A and ʻo ka mea hoihoi a no ka ʻike ʻana kēia mau kanaka kūʻē kūpaʻa o Ānuenue a e hōʻike ka manamana lima waena i ka hae ʻAmelika. And I'm like, oh, oh, those are the cool kids. Ma ia wā, yeah. So ulu kēlā hoihoi uh, i ke aʻo ʻana ka ʻōlelo Hawaiʻi, ke komo ʻana, ke kūpaʻa ʻana pēlā, ʻoi yeah. ma Kamehameha ʻaʻole nō aʻo ʻia kēlā ʻano ke kūʻē, e, e, e. Uh, ke kūpaʻa ʻana i ke ʻano Hawaiʻi. No laila, no kēia uh, ulu ʻana aʻe paha o ka hoi i ka ʻike i kēia mau haumāna. A ma ia manawa nō kou kiʻi ʻana e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Kamehameha a i ʻole ma hope paha. A ua aʻo ma Kamehameha, a ʻaʻole nui nā ala e aʻo ai ma waho o kēlā papa ʻōlelo Hawaiʻi. A ma hope o ka makahiki ʻekolu, pono kahi leka paipai mai kekahi kumu. A no laila ma ke kula kiʻekiʻe ua pau ma ka makahiki ʻekolu. A ma ia wā ʻaʻole nō paʻa ka ʻōlelo. And then ma waho o kēlā, ʻaʻole nō ala ʻē aʻe e hoʻoikaika i ka ʻōlelo. No laila, ma ke komo ʻana i ke kula nui, ua aʻo hou ka ʻōlelo, a heluhelu i nā moʻolelo. Cause ma laila nō koʻu hoihoi ka heluhelu ʻana nā moʻolelo ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Cause ua puni au kēlā puke a Sites of Oʻahu, ka heluhelu ʻana nā moʻolelo no Oʻahu, akā ma ka ʻōlelo Pelekania, and then ʻano hopohopo koʻu naʻau no ka ʻaʻole ka ʻoiaʻiʻo akā ʻo kēlā ʻano loli ʻana ma ka unuhi. ʻAe, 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 he mau haʻawina ma laila, ʻeā. A, no laila, ʻo wai kekahi o nā kumu ma Kamehameha? A, ma Kamehameha, ua hoʻomaka me Kumu Kealoha ma ke kula waena, A laila ma ke kula kiʻekiʻe ʻo a Kumu Hōkū Ka Makeʻe ʻĀina. I think mau nō ma laila ma ke kula Kamehameha. A, e, a ma laila e pau ai. A, ʻoi, ma ia wā, hoʻāʻo ʻo ia no um, ka mokulele Hawaiian. Oh, oh. A, no laila, ua haʻalele ʻo ia no kahi wā liʻiliʻi and then hoʻi mai ʻo ia. No laila, ʻano, ʻo ke kumu, kahi kumu pā. Ma ke kula kiʻekiʻe, ʻaʻole au he haumāna maikaʻi loa kekahi. Yeah. Uh, but Kāua. Ua Kāua. loli, ua loli nā kumu, nā kumu ma ka hapa o ka makahiki. Yeah. A ʻaʻole nō kamaʻāina loa ia pani hakahaka yeah. i nā haumāna a pau. Oh, yeah. No laila, um, kou hoʻohala ʻana, kou hoʻoholo ʻana ma ka puka kula ʻana, hele nō i ka pūnana, uh, ka pūnana leo, ka, pau kēlā wā. Um, i ke kula nui o Hawaiʻi ma Mānoa, ʻo ia kāu i hoʻoholo ai, a ma Kawaihuelani, ma Kamakakūokalani, ma nā ʻaoʻao ʻelua paha. A no laila, ʻo kekahi, a ʻo kekahi mea ma ke komo ʻana i ke kula nui, a ma muli paha o ka ʻōlelo aʻoaʻo ma Kamehameha, ʻO kekahi ʻōlelo aʻoaʻo e haʻalele i kēia pae ʻāina no ka hoʻonaʻauao ʻana. Mamake wau pepehi loa i kēlā manaʻo. Ua kūʻē ia manaʻo kekahi, a mea mai lākou, ʻaʻole nō, ma ia wā, ʻokoʻa paha ma kēia wā, a but mea mai lākou, ʻaʻole nō maikaʻi ka hoʻonaʻauao ʻana ma Mānoa. A and ʻo au, ʻaʻole nō. a kūʻonoʻono i ke kālā, no laila, ʻo ia kekahi ala e hoʻonaʻauao ai me ka ʻole o kēlā ʻano a puʻu kālā. A no laila, ua komo au ma ke ʻano he pre-physical therapy a ma muli o ka ʻōlelo aʻoaʻo a oh, e, yeah. nā kumu aʻoaʻo. ʻImi ʻoihana ʻokoʻa, haʻalele, akā inā ʻaʻole haʻalele, a laila, ʻimi ʻoihana ʻokoʻa. E, he ʻoihana e kūʻonoʻono ai i ke kālā, kēlā ʻano. A no laila, komo, and then ma kēlā pule mua, um, ma kēlā ʻano orientation. ma Mānoa. Ua hele mākou, kipa mākou i nā kumu aʻoaʻo ma laila ma kēlā hālau pre-phys ed. Yeah. Uh, a laila mea mai lākou, ah, 80 pakeneka ʻoukou, a ʻaʻole nō puka ana mai kēia. A no laila inā haʻalele ana, haʻalele kēia manawa. No laila ua haʻalele ia pule mua o ka, o ke kula nui, a komo i ka ʻike Hawaiʻi. A, a laila komo au i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi kekahi, akā ʻaʻole nō puka mai Kawaihuelani me ka laepua, a ua hoʻi i Kawaihuelani no ka laeoʻo. ʻAe, ʻo ia. No laila, kēia manaʻo um, ko Kamehameha, ka, ka pono e haʻalele. A he manaʻo kēlā i lohe nui ʻia ma koʻu wā, ʻeā. A ma kou wā kekahi, ʻaʻole wau ʻike inā mau nō ka lohe ʻia. Akā, mamake wau e pepehi loa i kēlā manaʻo, no ka mea, ka ʻoiaʻiʻo, ke haʻalele nui nei ko kākou poʻe, a A pili ʻole kēlā i ka haʻalele i ke kulanui. ʻAʻole lawa ke kālā no ka noho ʻana ma neʻi. ʻOi aku ka nui o ka poʻe Hawaiʻi ma waho aku o Hawaiʻi ma mua o ka poʻe Hawaiʻi noho ana ma Hawaiʻi. A kēia manaʻo ka, and ʻaʻole pili kēia i ke kulanui, pili kēia i ko kākou Hawaiʻi ʻana, i ko i koʻu manaʻo. Ka, kēia manaʻo ka ʻaʻole lawa ma neʻi, pono e ʻimi, ʻaʻole lawa kēia, pono e ʻimi, ʻaʻole ʻAʻole lākou ʻōlelo, akā ma kekahi ʻano, ʻaʻole lawa ʻoe, pono e hele, ʻimi iaʻu. ʻAʻole wau ʻōlelo ana, oh, ʻae, ʻōlelo ana wau, mai haʻalele. ʻAʻole wau mamake ko kākou poʻe haʻalele, mea nui ko kākou poʻe. A, a kēia mau haumāna pōmaikaʻi ka hele ʻana i ke kula o Kamehameha. Hiki ke kuhi i nā hemahema, hiki ke kuhi pū i nā pōmaikaʻi he nui loa. A, pōmaikaʻi, a laila haʻalele. Pehea ka hoʻoili ʻana i kēlā pōmaikaʻi ma luna o ko kākou mau kaiāulu a me ko kākou poʻe a pēlā aku. No laila, a ka manaʻo kēia, kekahi wā ma ka wao Mauna Kea, kono ʻia wau i ke kula o Kamehameha ʻeā, haʻi ʻōlelo i mua nā haumāna, he aha lā. Nīnau ʻia ka nīnau, inā hiki ke kaʻana aku hoʻokahi manaʻo i kēia mau haumāna, ʻo ia kaʻu iā lākou, mai haʻalele. Mai haʻalele, ʻimi i ko kākou pono, a ma ʻaneʻi. And ʻaʻahe hewa, akā, nui ka hopohopo, haʻalele, ʻaʻole hoʻi mai, a haʻalele, a ʻaʻole wau mamake ʻōlelo a nuku ʻia, akā, nui nā, nui nā kumuloli e, e makaʻala ai, no laila, yeah, mamake wau e pepehi loa i kēlā manaʻo. Mea nui kākou, noho kākou ma Hawaiʻi nei, a ʻimi hou i ka ʻike. A ʻOiai, pili, no laila, ʻo kaʻu nīnau, ka kou hana ʻana ma ke kula, ʻaʻole he kula kaiapuni, akā he uh, kula hoʻāmana paha uh, ma Kawaikini, ʻeā, ma Kauaʻi. Um, e, e walaʻau kāua no kēlā, ma mua koʻu hoʻopuka ʻana i ka nīnau pili ana i kēia kumuhana. Uh, pehea ʻoe hiki aku ai i laila? Uh, Ka wā hea kēlā, a pehea kou mau manaʻo no ka hana ʻana ma laila? A no laila, ua neʻe au i Kauaʻi i ka makahiki 20 20, a me ka ipo o ia wā. Yeah. ʻO ia ke kumu o ka neʻe ʻana. A no laila, ʻimi ʻoihana ma laila, ua ʻano puni kēia manaʻo no ka hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ke kēia wā, ua puka mai ke kula nui, e, a, ma ka pa, uh, papahana laeoʻo. E ia ua puka iho nei ma kēlā ua māhuahua kēlā maʻi Covida like ma Malaki. Uh, and ua kokoke loa i ka puka ʻana, no laila ua ʻano kuʻupau i ka hana puka ia makahiki i ʻole ai. Cause ʻaʻole au hoihoi iki i nā papa alo he alo. E, e. No laila ua puka, ua ʻano hoʻāwīwī i ka puka ʻana ma ia kau nō. Uh, a laila, ua neʻe i Kauaʻi. And ʻo ka hoihoi nui e kōkua i ke kaiāulu uh, ma Kauaʻi, a hoʻokamaʻāina i ke kaiāulu, a ʻo ia paha kekahi kumu mai uh, kekahi pahuhopu o ka ke kūpaʻa ʻana ma kēia ʻāina. Yeah. Uh, ke komo ʻana i ke kaiāulu a kōkua aku, kōkua mai. Uh, no laila, yeah, ua hoʻomaka ke aʻo ʻana ma Kawaikini, ma ke uh, ʻoi kula liʻiliʻi ia. Uh, mai ka papa. Pehea ka nui o ke kula? A i hoʻokahi haneli 50 a ʻoi iki paha. Mai ka papa. Mai ka papa mālaaʻo a i ka papa 12. ʻO ka hapanui naʻe aia ma ke kula haʻahaʻa. And then. Haʻalele kekahi no ke kula waena, kekahi komo i ke kula Kamehameha, a pēlā hoʻi no ke kula kiʻekiʻe kekahi. A uh, liʻiliʻi ke kula kualua. So koʻu kuleana ma laila e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ke kuleana nui, uh, mai ka papa, ma ke, ke komo ʻana mai ka papa ʻehiku a i ka papa 12. Uh, a laila ma waho o kēlā he mau kuleana ʻē aʻe, ʻoiai pono e aʻo i nā papa koho, ʻE, ʻe, ʻe. A ʻoiai kula liʻiliʻi, no laila ua aʻo i ka papa māla, ka papa mākau kino, ola kino kekahi manawa. E nā, kēlā ʻaoʻao physical therapy aʻe. Loaʻa nō. A puni nō, puni nō i ka, e, kēlā ʻano ʻai pono ʻana, ke kūpaʻa ʻana i ke kino. ʻOiai kekahi pili, He ʻano paipai kēia i ka ke kula Kamehameha. ʻO kekahi mea i kākoʻo nui ai, ʻo ia ka papahana mākau kino ma laila. ʻOiai, he kōkua nui ka lāhui, ʻoiai, ʻo ia kekahi pilikia he kau i ka lāhui Hawaiʻi, ʻo ia nō ka ʻai pono ʻana. Um, aia ʻano maʻi pili ka ʻai pono ʻole, ka hoʻoikaika kino ʻole. Uh, e, ma Kawaikini, A, yeah, aʻo i kēlā papa ʻōlelo Hawaiʻi, kōkua i nā haumāna ma laila, hoʻoikaika kā lākou ʻōlelo. Mm -hmm. A, yeah, papahana maikaʻi, a i Kawaikini ʻo ia kekahi kula ʻōlelo Hawaiʻi, and then ma waho kēlā kula, uh, kula Niʻihau Kekaha. And then, ʻo, ʻo Pili lāua? A ma kekahi ʻano, uh, he ʻano launa ma kekahi mau huakaʻi. Yeah. Uh, akā ma waho kēlā, ʻaʻole nui ka nā ala e hoʻoikaika i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. Yeah. Ma ke ʻano he, he kumu, uh, he kanaka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o kēlā pōʻai, ka hana pū ʻana me kēia mau haumāna, uh, e aʻo ana i kekahi ʻōlelo hou, kā lākou ʻōlelo ʻelua ma ka, no ka nui o lākou, a uh, ma ka wā like o ke aʻo ʻana i kēia ʻike hou ma ka makemakika a me ka mākau ʻōlelo, ʻepekema, a nā mea like ʻole, ʻeā. He aha paha kekahi mau haʻawina āu i ʻike ai a no ka ka holo pono o kēlā ʻano hana, ka paʻakikī paha, a nā mea e noʻonoʻo ai kākou no ka pono o kēia mau haumāna a i noʻonoʻo ʻole ʻia paha a hiki i kou komo ʻana a hana pū ʻana me lākou. He mau haʻawina paha āu i lawe ai mai ia wā o ka hana pū ʻana me nā keiki kaiapuni, ʻeā, i loko nō ke kaiapuni ʻole, a ke kula ʻia ma kēia ʻōlelo hou ma kekahi ʻano iā lākou. E nui nā haʻawina iā ʻoe. I think no kēlā me kēia kumu, komo i kēlā papahana kaiapuni, aʻo ʻōlelo, a e nui nā haʻawina ʻike ai. A ʻo kekahi mea nui noʻu, ʻo ia nō ke aʻo ʻana nā mea pili i ko lākou nohona, A ʻoiai, ʻo kekahi mea, ʻo ke, koʻu manaʻo, kekahi pilikia nui, a ʻo ia nō ʻo TikTok, ʻoiai kū kā lākou ʻōlelo i ka ʻōlelo TikTok ka hapanui o ka manawa, ʻo ia ka ʻōlelo lohe ʻia. A no laila, ua hoʻāʻo e ʻimi i nā ʻōlelo kaulana ma TikTok, at least hāʻawi i kekahi koho ʻē aʻe. Um, he ala ʻē aʻe e hōʻike i kēlā ʻano mea i loko o kona au, hoʻopuka i kēia au nei. Uh, and then, ʻano kūʻē paha kekahi i kēia manaʻo, akā ua aʻo lākou i ke ʻano ke kūamuamu kekahi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia nō ʻāpiki i ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana, akā ia hōʻike o ka huhū, ʻaʻole nō maopopo nā huaʻōlelo e hōʻike ia ʻano kekahi. A he ʻano ke kanaka, ʻo ka līlī kekahi. A no laila, yeah, ua aʻo nā mea e hoʻopuka i ma waho o ka papa. A e, ʻo ia paha kekahi mea nui i aʻo ai. A he hoa koʻu ʻo uh, Pāʻani Kelson, he kumu ʻo ia ma Nāwahīokalaniʻōpuʻu, a hana pū māua ma Awaiaulu. And ʻo ia ʻano like kona manaʻo no ke ʻano haʻawina ka uh, ka hāʻawi ʻana i nā haumāna i kēia mau mea i uh, kūpono ʻole paha ma kekahi ʻano, akā i ʻoiaʻiʻo loa ma ke ʻano o ʻo ia ke ʻano o ko lākou, ko kākou ʻōlelo ʻana, ʻeā. A manaʻo wau, a ʻo ia kekahi hiʻohiʻona o ka ʻōlelo ola kekahi. ʻAʻole proper nā mea a pau, ʻeā, ʻaʻole pēlā ke ʻano kanaka o ke kanaka. ʻO ke kanaka, loaʻa ka leʻaleʻa, loaʻa ka pono, loaʻa ka huhū, loaʻa ke kaumaha, loaʻa ka ke kūamuamu, a loaʻa kēia mau mea a pau, ʻeā, no laila, Inā ʻaʻole kākou, uh, like me kāu, inā ʻaʻole kākou hāʻawi i kēia mau mea i nā haumāna, ma hea e loaʻa ai, ʻeā? A ʻaʻole paha lākou, ʻaʻole hōʻea nā lako a pau i loko o Papakilo, ʻeā, me ke kuhi ʻole ʻia i laila, me ka ho me ka hōʻike ʻole ʻia ma mua, e, nānā, kēia, hiki ʻoe ke hoʻohana, kēia, mai loko mai o laila, mai loko mai o laila, you know, he, he waiwai ko kēia mau kumu ʻike. A, manawa ʻo ia kekahi haʻawina no ka hoʻoleʻaleʻa ʻana, ʻeā? A, a lilo ka haʻawina ʻaʻole he, he haʻawina, he pāʻani, he, he mea ola maoli, ʻeā? Um, pehea? He aha kekahi o nā, um, hoʻokahi hou nīnau no kekahi, no kēia ʻano kula ʻana a laila e, e neʻe kāua e lele i kekahi kumuhana. Akā, um, inā hoʻi hou ana ʻoe i kēlā ʻano hana, ʻeā, a ma hope o kou wā o ka hana ʻana haʻalele, a ua hiki ke uh, hoʻololi paha i kekahi mea, a a i ʻole ua hiki ke uh, lako i kekahi ʻano kumu waiwai, kekahi ʻano mea i nele i ka loaʻa ʻole, a he aha paha ia, ia mea? Ke noʻonoʻo ʻoe i kēlā ʻano papahana, ka mea e pono ai nā haumāna, a i mea e hiki aku ai lākou, kākou, i nā pahuhopu a kākou. Uh, I think ʻokoʻa nā, nā pono o kēlā me kēia kula. Keu hoʻi no kēlā me kēia mokupuni. E, nā moku ʻokoʻa, mokupuni. I think ʻo ka, ke, inā hoʻi au i Kawaikini, ʻo kekahi mea paʻakikī loa, ʻo ia nō ka paipai ʻana i nā haumāna e kūpaʻa a e kūʻē i nā mea ma waho o ke kula. Uh, ʻoiai hemolele nō i ka mālie. Uh, he ʻāina, he iʻa, he wai. Uh, akā ʻaʻole nō ʻike i ka pilikia e hiki mai ana i Kauaʻi. And then ʻo ia kekahi mea e ʻo ka paʻakikī loa ʻo ka hoʻāʻo, ʻo ka paipai ʻana, ke kūʻē ʻana i kekahi mea ʻike ʻole ʻia. Uh, ʻike ʻia ma Oʻahu nei, ʻo kēlā ʻano kūkulu hale, nā hōkele like ʻole. A kēia manawa, and then ke nui aʻe ia pilikia ma Kauaʻi. Akā ʻo ka ka hoʻomaopopo ʻana o ia mau haumāna ia pilikia, ʻo ia paha kekahi a he ʻano, yeah, hana paʻakikī ia inā ʻimi au i ala e pono ai. Ua ʻupu kekahi mau manaʻo, huakaʻi me nā haumāna i kekahi mau hanana kūʻē ma ke kapikala paha. Yeah. No ka hōʻike ʻana, nā pilikia o Hawaiʻi a puni. Right. Uh, keu hoʻi no Kauaʻi kahi ʻāina hemolele i ka mālie, a hiki ke lilo i ka nāhelehele, ʻaʻole nō puka, e, e. kūpaʻa i ka ʻāina. Uh, akā inā ʻaʻole nō kūʻē kēia manawa, lilo auaneʻi ana paha. Ne. A ʻoi aku paha ka, ʻoi aku ka paʻakikī ka hoʻohuli ʻana, ʻeā, e. ma hope. Yeah. Ko kākou kuleana i loko o kēia mau mea. A, ke, no laila, hoʻi ana wau i kēlā mea no Kamehameha, a ka, ka lele ʻana aku. A, loaʻa nā kumu like ʻole, ʻeā. A, akā, ma ka ʻaoʻao ʻōlelo Hawaiʻi, ʻike Hawaiʻi, a, and ʻaʻole wau ʻike, maliʻa pēlā ka ke aʻoaʻo ʻia ma ma nā kula kaiapuni ʻokoʻa, ʻaʻole maopopo iaʻu. A ke noʻonoʻo wau i nā kula kaiapuni aʻu e ʻike ai, ʻaʻole wau ʻike i kēia paipai ʻana iā lākou e noho i Hawaiʻi, e hoʻomau i ka ʻimi i ka ʻike Hawaiʻi. No laila, ʻo kaʻu nīnau iā ʻoe, ka hana pū ʻana me nā haumāna. Hele ana ke, ʻaʻole kula kaiapuni, akā ua hele ke kula kaiapuni, Pūnana Leo, kaiapuni, a laila Kamehameha. Aʻo ana wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Kamehameha. A ʻaʻohe wā i hiki ʻole ai ke hoʻopuka i ka ʻōlelo Hawaiʻi. He ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, puka, hele ana ke kula nui, hiki ke koho ma waena o Kawaihuelani me Kamakakūokalani. No wau. ʻŌlelo Hawaiʻi wau, ʻeā? ʻIke wau. Kamakakūokalani. ʻOiai, ʻaʻole ʻike. No laila, hele ma kēlā ʻaoʻao. A i loko o ka makahiki mua, ma ke komo ʻana i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi, mau nō ke komo, ʻaʻole ka mekia, ʻeā, akā komo papa ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻomaka i ka hana ʻana ma ka Pūnana Leo, ʻike wau. ʻAʻole wau ʻike. Hiki ke ʻōlelo, akā ke ʻano o kaʻu ʻōlelo, ke hoʻohālikelike wau me nā kānaka ʻē aʻe i kēia mau kumu, ʻaʻole like. Ke. Hāʻawi ʻia mai kēia moʻolelo no loko mai o ka moʻolelo o a Kamakau i kākau ai ma ke kumu aupuni. Hala loa ana ma ka heluhelu ʻana. Hoʻomaka wau ʻike, o ʻaʻale wau ʻike. ʻEā, ʻeā, hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, akā, pehea, hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. A, a no laila, ʻimi ana wau, ʻeā, a hiki kēia ʻimi ʻana i ka hoʻoikaika. A, ʻaʻale wau manaʻo paʻa kēlā ʻano manaʻo i loko o nā keiki kaiapuni. I kou manaʻo ma ka hana ʻana ma kēlā wā pōkole, hele i ka papahana kaiapuni, lawa kēlā? Inā, inā ʻimi ana kākou e lilo kēia ʻōlelo he ʻōlelo ola, he ʻōlelo kanaka ma ka ma ke kūkā ʻana ma nā kumuhana like ʻole, a ma ka ʻoihana hīmeni, ma ka mahiʻai, ma nā mea like ʻole, inā ʻimi ana i ka hoʻōla i ka ʻōlelo, he ʻōlelo ola ma waena o ke kanaka. A ʻo koʻu palena o ke aʻo ʻana i loko o kēia noho ʻana o kākou, kēia manawa, kula kaiapuni, lawa kēlā? A Well, ʻo kaʻu pane nō ia, ma koʻu luʻu nō i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ke aʻo ʻana nā mea like ʻole, ʻaʻole nō lawa au i ka ʻike o ka ʻōlelo Hawaiʻi, mau nō ka ʻimi ʻana. I think ʻo ka pilikia inā hōʻea kahi pae a pau ke aʻo ʻana. ʻAi ʻo ka ʻōlelo, a puni au i nā moʻolelo kekahi, a, a ma laila nō e ʻike ai a, koʻu hemahema ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, mm. ke ʻupu mai kekahi mea ʻike ʻole, kekahi ʻōlelo noʻeau, a maopopo ʻole, a ma laila nō e ʻano aʻo ai i kēia manawa. A, A i loko nō ke komo ʻole ʻana i ka papa. E, a, no laila, ma waho, ma hope o ka puka ʻana mai kekahi papa, mai kekahi kula, ʻo ka mea nui ka hoʻomau ʻana, ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo, ʻoiai ʻaʻole nō paʻa nā huaʻōlelo a pau i loko o ka puke wehewehe. A, but e, ʻike ka pilikia kekahi, a, ʻo ka kēlā ʻano unuhi mai ka ʻōlelo Pelekania a i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia paha ka ka pilikia nui ʻike ʻia ma a Kawaikini. A, a laila, e, ʻo ka hoʻāʻo, ka paipai ʻana nā haumāna e kū ʻokoʻa i ka ʻōlelo Hawaiʻi a ʻokoʻa i ka ʻōlelo Pelekania kekahi. But I think ʻo ka pilikia kekahi, uh, wikiwiki ka loli ʻana o nā kumu ma loko o kekahi, uh, ma, ma loko o Kawaikini, ua ʻano haʻalele kekahi kumu, komo kekahi kumu. A no laila, ʻokoʻa nā puka ma loko o kā lākou ʻōlelo ʻana, a laila, ʻo koʻu kuleana ka ʻimi ʻana ia mau puka ʻokoʻa a pani a hoʻoikaika ma ia mau māhele o ka ʻōlelo. A but yeah, ʻaʻole nō, pehea, koʻu noʻonoʻo ʻana, he kanaka e like lawa ai i ka ʻike ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole, ʻaʻole paha, like Pūkuʻi paha. Akā mau nō kāna aʻo ʻana kekahi. Uh, e, so ma laila nō, uh, he ala e hoʻoikaika kā kākou ʻōlelo a pau. ʻAʻohe nō hemolele. Noho kākou, ʻeā. Noho, noho. A, inā e nīnau ana ʻoe iaʻu, ʻaʻole ʻo kou nīnau ʻana, akā inā e nīnau ana, noho ma Hawaiʻi. Noho ma Hawaiʻi, kōkua i ko kākou poʻe ma Hawaiʻi, ʻeā. A, inā haʻalele, hoʻi mai, hoʻi koke mai, mai poina. A, Okay. A ua ʻōlelo ʻoe no ke aʻo ʻana i ka papa mahiʻai kekahi. Pehea, he hana a nanea kēlā āu ma ka, you know, ma, ma waho aku o ke kula? A pehea i ulu ai kou hoi ka, ka mahiʻai ʻana? He aha kāu mau mea e mahi ana ma ka hale, ma ka ʻāina paha? A, ʻo, ʻo ulu kēia hoi ma ke kula kiʻekiʻe. A, And then, ma laila nō kēlā ʻano hukihuki i loko o koʻu naʻau ma ka puka ʻana mai ke kula kiʻekiʻe. ʻOiai, ua haʻi nā kumu aʻoaʻo ma laila, a, hoihoi au, lilo i mahiʻai. A ʻo ka pane, e, ʻaʻahe waiwai o ka, ka mahiʻai, e aho e ʻimi kahi ʻoihana ʻē aʻe. Akā ma ke kula kiʻekiʻe, a ʻo ka mea ulu ai ka hoi, ʻo ia nō ka ka mahi kalo ʻana, um, ka nānā ʻana i nā wikiō a ʻAnakala Jerry, ke, ka hoʻonaʻauao ʻana kēia ʻano papahana kalo. Uh, he aha kēia i loko, ma, ma Kamehameha kēia? Papa, he aha kēia? Ma koʻu hoihoi, nānā ʻana nā wikiō ma YouTube. Nā hoa. Uh, e, and then, ʻo ke kamaʻilio ʻana me nā kanaka i ke kaiāulu. ʻOiai he ʻano, ua hele i Kānewai ma ia wā, ʻike i kekahi Hāloa Festival, hoʻāʻo i nā ʻano kalo Hawaiʻi. A ma laila i ulu ai ka hoihoi. And then kekahi o koʻu mau hoa, ʻo ia ko lākou hoihoi kekahi. A no laila, ma ia wā ua hoʻomaka ma mua o koʻu pā hale, mauʻu wale nō. A he mau lāʻī mai ke kupuna kāne kuakahi, a ma waho o kēlā, e, mauʻu. No laila, i ke kula kiʻekiʻe, maʻo e hoʻololi ia pā hale i ʻano māla kalo. Nā, nā mea a pau, he kalo. ʻO ia, ʻo ia, ʻo ia wale nō, ʻaʻahe mea ʻē aʻe, kalo. A ʻano ukiuki koʻu makuahine ma ia wā, ʻoi, ʻōlelo mai ʻo ia, ah, ʻeā, nani ke kalo, akā e aho e kanu kekahi mau pua. Pua, hoʻonaninani. E, ʻo koʻu hoihoi, a, ʻaʻahe waiwai o ka pua, ʻaʻole hiki ke ʻai i ka pua. Akā, i kēia wā, maopopo i ka ʻiʻo o kāna ʻōlelo ʻo ka mālama ʻana ka māla pua. ʻAno haku, haʻi kaʻu mau haumāna kēia ʻōlelo noʻeau. A mālama i ka māla ʻai a me ka māla pua. ʻOiai ka māla ʻai, ʻo ia ka mea e piha i ka ʻōpū, ka māʻona i ka ʻōpū. Akā ʻo ka māla pua, ʻaʻahe waiwai o ka ʻai ʻana, akā ʻo ka waiwai e māʻona i ka naʻau, a hauʻoli ai ka naʻau kanaka. A, a he mau manaʻo ma waho o kēlā, akā inā he ʻai wale nō, e he ʻai, e he ola. Akā, ʻo kekahi pahuhopu kēia nohona e hauʻoli kekahi. So, e mālama kēlā mau māla pua e hauʻoli ai ka naʻau. Yeah. e. Uh, no laila, pehea, uh, ke mahi nei ʻoe i ke kalo ma ka, ma ka hale? E, kēia mau lā? Kēia mau lā, uh, ke kalo, ua kanu ʻia kahi kumu ʻulu, uh, and then he mau mea o ka nāhelehele kekahi, ʻo ka um, mālama i ka, kēlā ʻano māla, māla pua, akā e mau palapalai. A ma ka hoʻi ʻana i Kauaʻi, ua hoʻihoʻi ʻia kekahi uh, peʻahi, ka lauaʻe, so ʻo ia kekahi mea e mālama ʻia nei kēia manawa. He ʻawa paha? He ʻawa, yeah, ua kanu ʻia kekahi ʻawa ma, ma ka hale, ua, ma mua o ka haʻalele ʻana i Kauaʻi, mau nō. A uh, ʻO ka ʻawa paʻakikī ma Papakolea ʻoiai ʻāina maloʻo, ʻāina wela. Akā e, ulu kēlā ʻano ʻawa he nēnē i loko o ka pā hale. A ma Kauaʻi naʻe, mahi ʻawa wale nō. ʻOiai he māla ko ke kula, a ʻo au ka mea mālama ia māla ma ke kula. A ma Kauaʻi, ho, nui loa aʻe nā puaʻa. A wahi a kekahi ʻano helu, ʻoi aku ka nui o ka puaʻa ma mua o kanaka ma Kauaʻi. ʻEhe. So ke kanu ʻia ke kalo, kekahi ʻano ʻai. Pau. Yeah, pau i ka puaʻa. A no laila, kanu i ka ʻawa, a ma kahi, ma ka wā pulapula paha, ʻo ia kahi pilikia ai, ʻoiai hoʻohuli nā puaʻa i nā ʻawa no ka ʻimi ʻana i nā nā mea kolo i lalo o nā ʻaʻa. A but ma waho o kēlā, e, ho, nani ia ʻāina ma Kawaikini ma Puhi ʻike ʻia. A, e, ʻāina maʻalahi e kanu ai, mahi ai i ka ʻawa. Hiki paha ke wehewehe mai iā mākou kēia uh, ʻoihana kanu ʻawa, mahi ʻawa, a he aha, he aha kēlā? Pehea ka, a hiki mai ka, mai ke kanu ʻana, a laila ke kali ʻana, a huki ʻia, a laila, no ka mea, ka nui o ka poʻe, a inā ʻaʻale ʻike, ka nui o ka poʻe, ʻike i ka ʻawa ma ke ʻeke, ma ka natural food store, a i ʻole ka health food store, kēlā ʻano. Um, Akā, loaʻa kēlā ʻano, a laila loaʻa, you know, kēia lā, loaʻa ka wā kahiko, a he mana, mau manaʻo paha kou e kaʻana aku ai me ka poʻe no ka, kēia ʻoihana ʻo ka, ka mahi ʻawa, ka, ka inu ʻawa paha. E, he, oh, he kanaka pu, puni i ka inu ʻawa, no laila, ʻo ia ke kumu kanu nui ai i ka ʻawa. A, uh, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻano maʻalahi ke mālama pono ʻia no kekahi wā makahiki mua o ke kanu ʻana. A ma ka o ke kanu ʻana, kanu ʻia ma ke ʻano he aka. ʻO ia, like me ka puna ʻohe, akā, kēlā mau māhele. Kēlā mau māhele o ka ʻawa e kapa ʻia he aka. A ʻokiʻoki ai kēlā mau aka o ka lālā o ka ʻawa, kanu ʻia a kupu mai kekahi mau muʻo lau. Kanu palaha ʻia. E palaha ʻia. Me ke kō paha. E, a ʻakahi a aʻo kekahi ʻano ʻē aʻe o ka kanu ʻōʻū ʻana i ka wēlau o kekahi lālā, kali kekahi pule, a laila kupu mai kekahi mau muʻo ʻawa. a ʻoi aku ka ka ikaika o ka kēlā ʻano aka. Oh. Um, ke ʻoki ʻia kanu. Uh, yeah, he ʻano mea na ʻAnakala Jerry i, i aʻo mai. Um, mai kekahi mau o kāna mau haumāna Yeah. i haʻi mai ma kekahi hanana ʻawa. Uh, and then ʻo ka pilikia nui ma ka, ka mahi ʻawa ʻana, ʻo ia nō ka nimatoda. Uh, but ʻo ka pilikia nimatoda, aia nō i ka lepo e pulu mau. ʻE, ʻe. ʻO ia ka mea nui, ʻo ka maloʻo ʻana ka lepo no kekahi wā, a laila, e hoʻo, hoʻāinu hou. ʻE. He aha ka mea kūpono i ka ʻawa? Lepo pulupulu, lepo maloʻo? Lepo ʻano um, he aha, ʻakeke, a kohu one paha kekahi, kekahi ʻano. ʻAʻole, ʻaʻole maikaʻi ke kanu i loko o ke one. A ma ka o ka lepo me ka he wā no ka maloʻo ʻana. A ʻoiai inā pulu mau, ʻo ia ka wā e ʻai ʻia e ka nimatoda. A and then ʻo kekahi mea aʻu e ʻike ai, ʻoiai puni au i kēlā ʻano a a kapa ʻia Korean Natural Farming. A ma ka o kā lākou ka ʻano mālama ʻana, kēlā ʻano a melehune, kūkaelio, um, i loko o ka mahi ʻai ʻana. A ʻo kēlā ʻano melehune i mahi ʻia ma ka Korean Natural Farming, ʻo ia kekahi mea ʻai ʻia e ka, i nā nematodes. Um, so ʻo ia kaʻu mea ʻike ai ma Kauaʻi. E kanu uh, kēlā, a laila, huli lākou i kēlā e, ma kahi o ka, e, ka so, ʻawa. E, no laila, mālama ʻia kēlā ʻano um, mea hoʻomomona i ka lepo, and then emi mai kēlā ʻano nematoda i loko o ka lepo. Yeah. A no laila, pehea ma ka wā o ka, ka huki ʻana, a ke heluhelu kākou i nā moʻolelo kahiko, ʻeā, mama ʻia ka ʻawa, a loaʻa kēlā hana, a ʻaʻole wau ʻike nui ka poʻe mama ʻana i ka ʻawa i kēia mau lā e like me kēlā. A he, he aha, a he ʻike paha kou no kēlā mama ʻana i ka ʻawa ma ka wā kahiko, a laila ke ʻano ka hoʻomākaukau ʻia kēia mau lā? E, a i koʻu manaʻo, i kēia mau lā, e, ʻaʻole nō hilinaʻi i ka waha o nā kānaka like ʻole. A no laila, ʻo kaʻu hana kuʻi me ka pōhaku, a me ka pōhaku kuʻi ʻawa kēia manawa. Ma mua, he pōhaku kuʻi ʻai, he papa kuʻi ʻai. A, akā kekahi mau kanaka hoʻohana kekahi mikini wili. E. A, e ʻano a ʻokiʻoki ai i kēlā ʻano ʻawa. A, Akā ʻaʻohe, ʻaʻole nui nō ke kālā, no laila, e, papa kuʻi ai, a pōhaku kuʻi ai, pēlā nō e, e mama ai kēlā ʻano ʻawa. And then, oh, kekahi mea. Lilo, lilo he ʻano uh, he pauka ʻano, ke ʻano. A hiki ke lilo i pauka inā hoʻomaloʻo. Uh, akā ʻo kaʻu, A hoʻokaʻawale i nā aʻa me ka pū ʻawa. A ʻo ka pū ʻawa, ʻo ia ka mea, kēlā ʻano ʻiʻo o ka ʻawa. A, akā ʻaʻole nō nui loa aʻe ka ʻona o ia pū ʻawa. ʻAno ʻokoʻa paha kēia manaʻo me ka manaʻo Hawaiʻi ʻoiai ʻo ka mea e mōhai ʻia, a ʻo ia nō ka pū ʻawa. A, akā ʻo nā aʻa, ʻo ia ka mea ʻona loa i, i kēlā ka māhele o nā ʻawa. No laila, hoʻokaʻawale nā aʻa me ka pū, a and kuʻi. ʻOi aku naʻe ke kuʻi ʻana i ka pū ʻawa no ka lilo ʻana i pauka. Um, ʻo ka aʻa naʻe, nui nā aʻa. Uh, no laila, pono e ʻokiʻoki loa no ka lilo ʻana kēlā mau aʻa i ʻano pauka. But ʻo ka kaʻu hana, kuʻi, hoʻokomo i kekahi ʻeke and then mālama ʻia i loko o ka pahuhau huʻihuʻi. E. Kūkā paha kāua no ka kēia ʻaoʻao o ka ʻoihana mele. A akā ma mua o ka lilo ʻana ia mea he ʻoihana, a ʻo ʻoihana ma ke ʻano, ʻeā, hana ʻoe. A, a ʻaʻole wau ma ke ʻano hele ʻoe ʻimi kālā. Akā, A ka hīmeni ʻana, ka hoʻokani ʻana, pehea he, he welo kēlā o ka ʻohana, a hana mea maʻamau wā kamaliʻi, a ka wā hea i ʻano ulu ai kou hoi i kēia ʻaoʻao? A, no laila. Me kou mākaukau ma kēia ʻaoʻao. A, yeah, ʻokoʻa paha koʻu, uh, kaʻu huakaʻi mele, aʻo mele, komo ʻana i nā papahana mele. Um, ʻoiai, ʻo koʻu ʻohana, ʻo ia nō, he ʻano ʻōlelo hoʻomakeʻaka, ʻo ia koʻu ʻohana Hawaiʻi, ʻaoʻao Hawaiʻi, ʻo ia nō ka ʻohana Ah Sing. Yeah. A kēlā ʻano hoʻomakeʻaka Outta a Sing Sing. ʻAe. And lilo kēlā mea i loko o koʻu naʻau, ʻaʻole hoihoi lawa kēlā ʻike uh, i loko o koʻu ʻohana. A ʻo koʻu hoihoi, ʻo au nō ka mahiʻai. ʻOia ma, ma ka nā pāʻina ʻohana, kekahi o nā kanaka e hīmeni, kekahi o nā kanaka ʻo ia nā kanaka hoʻomākaukau ʻai. Uh, Yeah. ʻO wau ma ka, kēlā ʻaoʻao hoʻomākaukau ʻai, ka mahiʻai ʻana paha. Uh, and then ʻaʻole nō i luʻu kēia ʻano ma ke komo ʻana i um, nā papa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole au i komo i nā papa mele, ke, kēlā ʻano. Uh, kamaʻāina i kēlā ʻano hoʻokani, ma kekahi ʻano, uh, hoʻokani ʻukulele ma ka wā kamaliʻi. E like paha me ka hapanui o kākou. Kūloko. uh, akā, Nā mea maʻalahi wale nō, ʻo ka nā mele like me surf, nā mele Hawaiʻi, ʻekolu wale nō. G7, C7, fa. A pēlā ke ʻano o ka hoʻokani ʻana. Uh, and then ʻo ka mea e ulu ai kēia ʻano hoihoi, um, ʻo ia nō ka wā i haʻalele iā Oʻahu. Um, No Kauaʻi. E, no Kauaʻi. So, ma ka noho ʻana i Kauaʻi, Ua haʻo nui kēlā ʻano o ka ʻohana o ka hoʻokani ʻana. A mea ma ʻaʻole nō manaʻo he mea e minamina ai, akā ke haʻalele, oh, nui ka minamina o ka lohe ʻole o ka leo o ka ʻohana. A ʻoiai akamai loa e kekahi lālani, ke, he lālani kikoʻī o ka ʻohana. A kekahi o koʻu mau ʻanakala ua hoʻokani me um, Alfred Akaka, uh, and then ʻo kekahi hoahānau Aina Sing, hoʻokani me ʻUheʻuhene, kaulana loa, kekahi o kāna, uh, kona kaikuahine ʻo Hiʻilani, he pana mele Hawaiʻi o Keolu. And ma ka ʻaoʻao reggae kekahi, ʻo um, kekahi o koʻu mau hoahānau aia ma ʻAipohaku, uh, ma laila e ulu ai paha ka hoihoi e hahai kēlā ʻaoʻao kekahi. Uh, ma ka neʻe ʻana i Kauaʻi, ʻo Minamina, lilo kēlā ʻano hoʻokani ʻana i minamina, ʻo ka lohe ʻana i nā mele Hawaiʻi i minamina. Akā, nā mele nui ma Kauaʻi, he uh, mele country, uh, ʻo ia ka mea nui. Uh, no laila, ma ka hoʻi ʻana i Oʻahu, aia aku aia mai hoʻi i Oʻahu. And then, nīnau kekahi o koʻu ʻanakala aʻo i ka hoʻokani kīkā. Uh, no laila e, o, ma laila e hoʻomaka e luʻu ai i kēia ao o ka haku mele, kēlā ʻano o ka hoʻokani mele. Uh, a laila, ʻo kekahi kuleana ma Kawaikini no ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia nō ke aʻo ʻana i ka haku mele. Uh, no laila, lilo ia mea e e aʻo ai ma ka wā e aʻo ai nā haumāna kekahi. ʻO ia ka pōmaikaʻi o ka lilo ʻana i kumu, he hoʻonui ʻike mau. E, um, e, no laila ua hoʻāʻo, ua hoʻāʻo e haku kekahi mele Hawaiʻi, um, like me nā mele ʻauana. Akā, ma muli paha o ka ko lākou puni o nā mele country, kekahi naʻe puni ka mele reggae, ʻaʻole nō puni kēia ala o ka ʻauana. And ʻo ia kekahi mea minamina ai. Uh, no laila ua ʻimi i ʻano uapo e, e hoʻopili i ka haku mele uh, ma, ka, ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi pili i ko lākou nohona. Mm -hmm. uh, no laila ua koho kēlā ala o ka reggae. Um, ʻo ia, ʻo ia kekahi mea puni ai kekahi hapa o ka papa. Yeah. Uh, and then ʻo ka mea e ʻano ulu ai kēia hoihoi i koʻu naʻau, ʻo ia nō kekahi o koʻu mau hoa ʻapa papa, uh, he mea hoʻokani reggae. Ma mua, ua hoʻokani ʻo ia me, um, me uh, Hoaikāne. Okay. Uh, a laila, ua hoʻouna ʻo ia i kekahi paukū ʻaukiō i kaʻu kelepona, kelekiko mai, uh, ʻo kekahi o kāna mele, uh, Ua puka ma nā mea like ʻole ʻo What a Man Soul. Uh, ʻo kona inoa, ʻo ʻApa Papa kona inoa mele, haku mele. Akā ʻo kona inoa maoli ʻo Reef. So he ʻano um, e, e, pāʻani. E, uh, and then, I was like, oh, nani ia ʻano chord progression. No laila ua, e pehea, hiki ke haku i kekahi mele me ia ʻano, ʻano like paha me kāu chord progression. Uh, and then ua ʻae mai ʻo ia, uh, a laila ua haku kēlā, ka mele mua, ka mele reggae mua i haku ai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia nō ʻo uh, Mai Haʻalele. ʻAe. Uh, a lilo i ʻano laʻana i ka papa no ka haku mele ʻana, uh, ke ka haku ʻana kekahi ʻōlelo noʻeau i loko o ke mele, mm -hmm. uh, kahi ʻano kaona paha. ʻAe. Uh, a laila, Paipai ʻia e kekahi o koʻu mau hoa, e, e haku mau kekahi mau mele. No laila, ua haku ʻewalu mele, a ʻo Noke Mau, ʻo ia kēlā pūʻulu mua. Uh, and then mai ia manaʻo, like, eh, lawa kēia. A ʻo ka manaʻo mua, e hoʻolaha ma, ma YouTube wale nō. Uh, akā paipai kekahi o koʻu uh, hoahānau, ʻo ia nō ʻo Koa mai Innervision. Like, ah, na, e pono ka A ka hana kūpono ʻana e like me nā mea ʻē aʻe, so a hoʻolohe i kāna ʻōlelo aʻoaʻo. A a laila, a laila, e, ua manaʻo, e, pau ma laila, ʻaʻole nō haku mau i nā, nā mele. A Eia nō naʻe, ua hōʻike mai ʻo ʻApapapa kekahi ʻano mea ma ka, ʻoiai ma GarageBand kēia, a ma kekahi, kekahi ʻano pahu. Yeah. Hiki ke kūʻai ma ka pūnaewele, hoʻohana ʻia ma GarageBand. And ua nahenahe, nahenahe ia ʻano pahu. So, ah, malia paha, hoʻomau i ka haku ʻana. Uh, and then, eh, eia nō au, a pehea kēia manawa 39 mele. ʻO ka hapanui naʻe puni nā moʻolelo e ʻO ia nō koʻu puni ʻo ka ka hoʻomau ʻana kēia mau moʻolelo kahiko. ʻAe. Mamake wau e nīnau no kēlā, akā ma mua me ka wikiwiki ka um, pehea he ka maʻamau he haku mua i, i ke mele a laila hoʻopili i ka um, you know, ka pila a me ke ea a pēlā aku a i ʻole Hoʻomaka ʻoe, loaʻa maila kekahi, kekahi ea, kekahi pana, a, a laila haku ʻoe i mele no kēlā, pehea, loaʻa kou ʻano a i ʻole ma nā ʻaoʻao ʻelua? A ma nā ʻaoʻao ʻelua, a aia paha i ke ʻano o ke mele. ʻO kekahi, ʻoi, puni nō au i ka heluhelu nā moʻolelo ma loko o ka nūpepa. ʻAe. A inā kupu mai kekahi mau ʻōlelo nani, hoʻāʻo mālama ia ʻano ʻōlelo nani i loko o ke mele. Uh, and then, ʻimi i leo e kūpono ai, pana i kūpono ai, a kūlike a ke koina o ka mele i kēlā ʻano pana, kēlā ʻano leo. ʻAe. But e, pēlā ka hapa nui ʻimi i, and hoʻāʻo e, I think ʻo ia kekahi mea nui noʻu e mālama i kekahi o nā ʻōlelo kahiko. Mm -hmm. Uh, no laila, wili kekahi mau ʻōlelo mai ke mele i loko o ka moʻolelo, i loko o kaʻu mele kekahi. Yeah. No laila, uh, ka, uh, ua hoʻi hou wau i ka pō nei nānā i ka papa mele o um, Noke Mau, a laila uh, Kūʻokoʻa, ʻeā? Yeah. ʻO ia nā mea uh, ʻano, uh, ka, ke kapa nei wau he, ua ʻike nā pololei. Ka ke kapa nei wau ka playlist he kaulana mele. A ma muli o kekahi mea i ʻike ai ma ka moʻolelo Hiʻiaka no kona a kāna kaulana pule. ʻO ia ka papahana ʻeā kēia pule a laila kēia pule a laila kēia pule a laila kēia pule pau ka ʻaha ʻo ia ke kaulana pule. A no laila, kaulana mele loaʻa ma ka ʻaoʻao Noke Mau Kūʻokoʻa. A ka nui loa o nā mele, ua kahua a kumu paha a mai loko mai o kekahi moʻolelo. A ke haʻi hou ʻia nei kekahi moʻolelo i loko o nā mele, a i ʻole ke kuhi ʻia nei kekahi moʻolelo. A pehea ʻoe e, e koho ai, e kiʻi ai i ka moʻolelo a, a hoʻopili aku i ke mele? He aha kou ʻano kaʻina hana paha ma ka, ka haku ʻana i kēia mau mele? Me he mea lā, loaʻa kou kaila, ʻeā, ma kekahi ʻano. He aha ia mea? A, no laila, hoʻāʻo e ʻimi i ka pilina o nā moʻolelo kahiko o kēia mau lā. No laila, no kekahi hapa nui o, o nā mele, he ʻano haʻawina ko loko o kekahi moʻolelo. A, ʻoi nui a lehulehu nā moʻolelo kahiko, kēlā ʻano ʻike i ili mai i kēia wā ma o ka Papakilo, a, a kekahi ma o ka haʻi mau maoli ʻana i ka moʻolelo. A, no laila, e ʻimi i kekahi mau haʻawina e hōʻike ai ma o kēia mau moʻolelo kahiko e hōʻike ka ka lāhui, ke kaiāulu, mau nō ka pilina o kēia mau moʻolelo i kēia wā. ʻOiai, ʻAe. Pēlā nō nā kākāʻōlelo, he ʻano ʻelele mai ka wā kahiko e ʻano hoʻokamaʻāina i nā pilikia. ʻOiai, no ka hapanui o ko kākou mau pilikia, ua ʻano ʻike mua ʻia e nā kūpuna ma kekahi ʻano, ʻaʻole paha i like a like nā pilikia, ke ʻano o nā pilikia o kēia mau lā ma ke ʻano he Akā, ʻano like ma kekahi ʻano. No nā haʻawina. E, no nā haʻawina. He ala paha e holomua ai ma kēia ʻano pilikia. Um, no laila, uh, he mau mele kaʻu e i noʻonoʻo ai, akā, inā uh, e, e manaʻo wau e noi iā ʻoe e wehewehe mai i kekahi mau mele a me ka moʻolelo o ia mau mele, a laila, maliʻa e hoʻokani pū kekahi, kekahi. Um, Akā, ma kahi o kaʻu nīnau ʻana, hiki, akā mamake paha ʻoe e kaʻana aku i kekahi manaʻo no kekahi mele, he mau mea a, you know, āu e noʻonoʻo ana he kūpono paha ka hoʻonui ʻike ʻana no ka poʻe. A he hoʻolaha paha kēia inā hoihoi a e aʻo i nā mea i loko, nā mea pili nā mele. ʻO ka mea maʻamau ma YouTube, pākuʻi kekahi Google Doc. A, a ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, e nā huaʻōlelo, he wehewehena ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a he wehewehena ma ka ʻōlelo Pelekania no nā kanaka hoihoi ke aʻo ʻana. Um, ʻoiai ʻokoʻa ko kākou a ikaika ma ka ʻōlelo. Uh, and then, yeah, maopopo iaʻu, uh, aia au ma laila ma kekahi wā, oh, hoihoi loa kēia mele, akā ʻaʻole maopopo ka manaʻo nui. Yeah. Uh, no laila, he mea e kōkua aku i nā kanaka e aʻo ana i ka ʻōlelo kekahi. Yeah. Uh, but yeah, aia ʻoe nā... O pehea kēlā, um, kēlā mele no uh, Haumea? Kuʻu Haumea. ʻAe. ʻO ka ʻoiaʻiʻo. ʻOiai ke kui, ai, ai, no, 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 no koke wau, ʻoiai e noho ma Nuʻuanu, e, a, e, e. ko noho ana lāua ʻo Wākea i uka ala. E. A, pehea i ulu mai ai, mai, mai hea mai kēlā moʻolelo, a he aha ka moʻolelo e haʻi ʻia ana i loko o kēia mele? A, ma ka ʻoiaʻiʻo, ʻo ke ʻano ke mele ma, ma ka leo ke mele, ʻo ia paha ka mea makemake ʻole ʻia. Akā, ʻo ka mea e puni ai i loko o ia mele, ʻo ia nō nā huaʻōlelo, a he ʻano, ma ke ʻano he mele hoʻoipoipo kēia wā. Um, akā, ʻo ia kekahi hoʻāʻo no ka mele ma ka major chord progression. Um, a no ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole nō akamai ma ka haku ʻana nā mele major chord. Um, E, but ua hoʻopilipili i, ʻoiai ua hoʻomanaʻo kekahi ʻōlelo a Lilikalā a ma koʻu wā komo i kāna papa, a kēlā me kēia wahine, ʻo ia kekahi kinolau o Haumea, e, he hānau hou ʻana o Haumea. A no laila ua ʻano lilo kēlā i aka no ka ʻimi ʻana i i kuʻu ipo ma kekahi ʻano o ka E, ʻo Haumea ma ke ʻano o kona kūlana ma loko o ka lāhui Hawaiʻi. A, a ma ke ʻano he wahine, e hoʻohanohano ana i ke ʻano ka wahine. ʻOiai, yeah, ma koʻu wā kamaliʻi lohe i nā mea, nā mele ʻimi wahine, ʻaʻole paha hoʻohanohano nui ʻia. A, i hoʻohanohano nui paha nā māhele kino. Yeah. Akā, ma ke kūlana i loko o ka lāhui, i koʻu manaʻo ʻo ia ka mea nui. Uh, no ka lāhui Hawaiʻi, uh, ka hoʻohanohano ʻana i kēlā ʻano kūlana wahine. Uh, e like me Haumea. Yeah. Cause, yeah, i, ʻano kamaʻāina paha ia ʻano pilikia o ka pilikia ma ka pilina kāne wahine. Uh, e, no laila he hoʻāʻo ʻimi Haumea ma kēlā ʻano. E, oh, mahalo, mahalo. Pehea a, uh, a Pakini ʻAlamihi, a ʻano kamaʻāina ka poʻe kūloko ka uh, ʻAlamihi syndrome, ʻeā? E, e. A nā nā pāpaʻi i loko o ka pākeke, ʻeā, Pakini ʻAlamihi. A he aha ka, a pehea i hoʻoulu ʻia ai ka manaʻo e haku i kēia mele, a he aha kekahi o nā haʻawina ma loko? A, e, no laila, he ʻano hoʻomanaʻo, he ʻano paipai. ʻAʻole nō haku ʻia no kekahi kanaka, akā, No ka... ʻO ka ua hiki paha ke hoʻopili ʻia i kekahi mau kānaka. E, hiki ke hoʻopili i kekahi mau kānaka. Akā, ʻo ka mea nui e ʻano, um, e hōʻike kēia ʻano pilikia e makaʻala i kākou no kēia ʻano. o ka ka noho kūpaʻa ʻana i loko o ka pākeke. Uh, and ua ʻupu mai kēia manaʻo mai kēlā mele um, my brother is e huli hoʻi i ka pākini ʻalamihi. Uh, and power the days of the ʻalamihi ways, ʻo ia kāna ʻōlelo. Uh, and then, ʻo ia koʻu makemake kekahi, e haʻalele kākou a pau i kēia ʻano pākini ʻalamihi, ʻoiai, e, ua ʻimi ma ka puke ʻōlelo noʻeau kekahi, a, a ʻo ka ʻalamihi, ʻo ia kekahi o nā papaʻi ʻike ʻia ma hope o ke kaua, ʻai lākou i nā kupapaʻu a, o nā koa i make ma kekahi kaua. A, a i loko o kahi kēia ʻano hōʻailona o ka pākini o ka ʻalamihi, inā noho paʻa i loko o ia pākini, ʻai nā ʻalamihi i nā kupapaʻu a kekahi, o kekahi ʻalamihi. A, akā, e, he ʻalamihi, ʻo ka mea maʻamau, kamaʻāina i nā ʻalamihi o kai. A, ma kēlā moʻolelo o Haumea, a, Papa me Wākea i loko o ka lihilihi o Laumiha, a, iho Haumea i Heʻeia, a, Heʻeia kea, ʻohiʻohi ʻalamihi i limu, a a laila pilikia ʻo Wākea i ka ʻai ʻana i ka pōpō ʻulu, i kekahi a maiʻa a Kumuhonua. A no laila, hoʻi mai ʻo ia i uka o Kilohana, a waiho ka ipu holoholona, a laila hoʻopakele iā Wākea. Akā, waiho ʻia ka ipu holoholona ma uka o Kilohana, a Ua pā mai kekahi kikiao makani, hāʻule ia ipu holoholona a nahā, a, a laila ua ʻauheʻe nā ʻalamihi i uka o Kalihi. A, a ua hōʻike kekahi hoa i kekahi wikiō o nā ʻalamihi e kolo ana i uka o Kalihi. A kēia, pea, ʻelima paha makahiki aku nei ʻike ʻia ma kekahi wahi hālana ʻike ʻia nā ʻalamihi ma laila. A, a pēlā hoʻi ke ʻano kanaka. Puni paha kekahi mau kanaka i uka, puni kekahi kanaka i kai. Na, akā i noho i loko o ka pākini, a pihakuʻi wale nō, ʻano nāukiuki, nā mea like ʻole. A, akā ke haʻalele ia pākini, he wahi e noho mālie ai, a he, a, e, loko o kēlā mele, haʻalele pākini ʻalamihi, A kinikini nā ʻala e miha ai, a ʻo ka, he ʻano pāʻani ma ka ʻōlelo, ʻoiai, ʻo kēlā mau ʻalamihi, ʻo Kalihi ma mua kapa ʻia ʻo Kalihilihi o Laumiha ma muli o ka mālie. A ʻike wau ma ka ka moʻolelo Hawaiʻi kahiko a Poepoe, ma ka palapala ʻana i kēia moʻolelo i ke ʻano pinepine kona kapa ʻana iā Kalihi ʻo Kalihilihi o Laumiha, ʻeā. Mahalo kou hāpai ʻana, ʻo ia ka ka hōʻoia ʻana paha i koʻu manaʻo ʻo ia ka inoa kahiko a i ʻole ka inoa piha, ʻeā, o ia wahi a i kaulana i kēia mau lā, ʻeā. A pehea, a e hoʻokani paha ʻoe i kekahi mele? E, hiki nō, hiki nō. Nāu nō e koho a hoʻolauna mai i ke mele, hoʻokani no mākou. ʻOiai ʻano nui kā kāua kamaʻilio ʻana no ka noho paʻa ʻana, ke kūpaʻa ʻana i kēia ʻāina nei. Maliʻa paha ʻo uh, mai haʻalele, kekahi mele maikaʻi. Mai haʻalele. E, mele kūpono no ka hoʻokani ʻana. Uh, ʻo ia ka, e, ʻo ia ke mele mua e haku ai uh, no ka paipai ʻana i nā kanaka e, e, kūpaʻa ma ʻaneʻi, ma ʻaneʻi nō ka pono. Uh, a i loko o kēia mele, Ua ʻano hoʻopili. ʻO ke kumu, hīmeni ʻia kēlā hui ʻelua manawa, a ʻo ia nō ko kākou pilina me Hāloa. A ka mele mua, kahe ka wai i ka loʻi, a ola Hāloa, kanu ʻia, uluāwohi. ʻO ia nō Hāloanakalaukapalili. A ka lua o ka manawa, he mea no kākou, a kahe ka wai i ka loʻi, ola Hāloa iā Kūlanihākoʻi, ʻo ia nō ka ke kumu o ka ua, a ola nā kanaka i ka wai. A ma ia manaʻo e hoʻopili, ʻaʻohe nō ʻoi ʻoi aku o Hāloanakalaukapalili ʻo ia ke kumu mālama ʻia ai ma mua. A akā pili, a pili nō kākou i ke kalo, a i kēlā ʻano nohona o ka mahiʻai ʻana, a ka nohona ʻana i ka ʻāina. A ʻoiai, a ʻike nō au, Pilikia ka hapanui o kākou i ke kālā, a ma muli o e, nā mea like ʻole o kēia ʻāina. Akā ʻo kekahi pahuhopu o kākou e hoʻi i ka ʻāina. Hoʻi ke ea o ka ʻāina, ʻaʻole nō ia ma ke kālā. A ʻo ia kekahi, a ʻupu mai kēia manaʻo o kekahi mele ʻē aʻe, ʻo 1893, ua ʻano wili kēia manaʻo o mea mai ka pana lāhui, lawa i ka pōhaku, a ma loko o 1893, ʻupu mai kēia ʻōlelo paua ka waha iā Miss American Pie, a Pili nō i kēlā mele Bye bye Miss American Pie Drove the Chevy to the levee but the levee was dry Akā maloʻo ka wai, eh? ʻAʻole ia he hōʻailona maikaʻi. But mai kekahi ʻōlelo noʻeau, paua ka waha o ka ʻīlio i ka hua moa. ʻOiai ʻai nā ʻīlio, ma ka wā kahiko ʻai nā ʻīlio nā mea like ʻole. A ke hānai ʻia kahi hua moa, ʻo ia nō ka ʻai ʻono, ʻaʻole nō hoʻi ana ka ʻīlio i ka ʻai kahiko, a puni ʻimi mau i kēlā hua moa. A no laila, inā ʻai nui kākou i ka Miss American Pie, kēlā ʻano nohona o ka ke kūʻonoʻono i ke kālā, paʻakikī ka hoʻi ʻana i ka ʻāina, nā mea koʻikoʻi no ka lāhui Hawaiʻi. A no laila, ma, mai haʻalele, e hoʻi kākou i ka ʻāina, ka nohona kanaka, inā he mahiʻai, inā he lawaiʻa, a inā he ʻoihana ʻē aʻe i loko o kēia kaiāulu, pono nā mea a pau, akā, ma kēia ʻāina nō, ʻo ia nō kahi kūpono ai i kākou. A No laila, mai haʻalele iā Hawaiʻi, a mai haʻalele i ka Hawaiʻi. E, a E, ma ka mālama ʻāina i nā, i nā wahi pana, ʻo ia kahi mea ʻupu ai, a ma ka noho ʻana nā kanaka, a he mana ko laila. A ma ka paukū hope, he ʻōlelo noʻeau ma laila o ka a waiho nā iwi o Kamahele i ka ea, ʻo ia kahi ʻōlelo a ʻōlelo noʻeau mai ka puke. A akā, kamaʻilio no kekahi kamahele i make ai a ma kekahi ʻāina ʻē, ʻaʻole nō hoʻihoʻi nā iwi i ka ʻāina hānau. A ma ka hōʻike ʻana he mea, he, ʻo ia paha ka hewa loa ma hope o ka make ʻana, a ka make ʻana mai ke, ma kekahi ʻāina ʻē. A ʻoiai, ma kēia manaʻo o ke kulāiwi, e Make a noho me nā kūpuna ma ke ʻano he iwi kekahi. A, e, ʻo ia paha kekahi, ʻo ia ka manaʻo nui o kēia mele. A, and then, ʻo kēlā ʻōlelo noʻeau kekahi, waiho nā iwi kāʻea, hoʻohana ʻia no ka make ʻana o Kamalalawalu ma ka wā e kaua ana me Lonoikamakahiki. A, make ʻo Kamalalawalu i kekahi mau lawaiʻa, a kanu ʻia kona mau iwi i Kona. ʻAʻole nō hoʻihoʻi ʻia i Maui. So, he ʻano mea e minamina ai inā ʻaʻole nō hoʻihoʻi nā iwi i ke kulāiwi. ʻAe. Yeah. Mahalo kēia mau haʻawina me kēia mau manaʻo. E neʻe aku ana a neʻe wau a waiho iā ʻoe e hoʻokani a laila hoʻi mai wau ma hope, ma hope. He ui he nīnau haʻi mai kuʻu nane ʻAihea ka wai a kane o ke ola o ke kino ka mauli ka ʻuhane Aia lā ka wai i ka pane ʻAuhea lā ʻoe kuʻu moʻo Lawe wale ʻia ka wai he ʻāina maloʻo Mai ka lā piʻina a i ka lā napoʻo Ua pilikia kākou E kahe ka wai ka loʻi ola Hāloa i ka nui a uluāwohi Huki ke kalo a kōhi Ola ka ʻohana i ke kāmau poi Kāmau noke i ka wā ʻīnea I mau ai ke ea E kahe ka wai ka loʻi Ola Hāloa ia kulani hākoʻi Huki ke kalo a kōhi Ola ka ʻohana i ke kāmau poi Kāmau noke i ka wā ʻīnea I mau ai ke ea Mai haʻalele i ka ʻāina Mai haʻalele ka nohona kanaka ʻO ia ka ʻōlelo a nā kūpuna I hoʻi i ka pō no ka ʻike kuʻuna Mai haʻalele i nā wahi pana I ka noho a kanaka i Mānā Ma ka pana o ka pule ka manaʻolana ʻEliʻeli ka pūʻeliʻeli noa E kahe ka wai i ka loʻi ola loa i ka nui a uluāwohi huki ke kalo a kōhi Ola ka ʻohana i ke kāmau poi kāmau noke i ka wā ʻīnea i mau ai ke ea E kahe ka wai i ka loʻi ola loa iā Kulani Hakoʻi Huki ke kalo a kōhi ola ka ʻohana i ke kāmau poi Kāmau noke i ka wā ʻīnea i mau ai ke ea. Mai haʻalele i ke one hānau e ʻonipaʻa i ka ʻimi naʻauao. Gotta save the ʻāina and we gotta do it now. He kanaka mau a mau. Mai haʻalele ka ʻiʻini ma ʻaneʻi kākou. E hoʻokulāiwi o nā iwi minamina. Waiho i ka ea, ʻaihue ʻia ke ea. E kahe ka wai i ka loʻi ola loa i ka nui a uluāwohi huki ke kalo a kōhi. Ola ka ʻohana i ke kāmau poi, kāmau noke i ka wā ʻīnea i mau ai ke ea. E kahe ka wai i ka loʻi ola loa iā Kulani Hakoʻi. Huki ke kalo a kōhi ola ka ʻohana i ke kāmau poi. Kāmau noke i ka wā ʻīnea i mau ai ke ea. Kāmau noke i ka wā ʻīnea I mau ai ke ea. Mahalo iā ʻoe. E pōmaikaʻi ʻoukou, kākou hoʻi, ʻeā, kēia ʻaha mele manuahi ʻana. A mamake wau e walaʻau no kēia ʻaoʻao ka Pehea ka, ka hoʻopuka mua ʻana i kēia mau mele ma ke ʻano hoʻopuka maoli? ʻAʻole lōʻihi loa aku nei, ʻeā? Kekahi mau makahiki pōkole? E, a, ʻelua paha ʻElua, ʻeā? ʻAe. A, ia wā, e hoʻokani ana ʻoukou ma ʻō ma ʻaneʻi, a i ʻole ʻo ia ka hoʻomaka ʻana, kēlā hoʻolaha ʻana i kēlā mau mele? E, ʻo ia nō ka hoʻomaha, ka hoʻomaka ʻana, a, ʻOiai ma ia wā, ʻaʻohe nō pana mele, a ʻo au wale nō, ʻo au hoʻokahi, a kōkua nō ʻo koʻu hoa ʻapapapa i ka hoʻomohalahala ʻana i kēia mau mele. A no laila, ma ia, pehea, ʻelua makahiki aku nei ma ke kau wela, a ʻo ia nō ka wā i e ʻoki ana kēia mau mele ma GarageBand, a And ma ia wā, ʻaʻole nō kamaʻāina i ka lōʻihi o kēia ʻano hana a no kekahi mele hoʻokahi. A no laila, haku ʻia, hoʻopaʻa ʻia ma GarageBand. Nui ke aʻo ʻana ma laila kekahi ma ka ʻaoʻao ʻenehana. Nāu nō i hoʻopaʻa kēia mau mea a pau? A ʻo au me a, e koʻu hoa ʻo ʻApapapa, a Yeah, ma kona hale, ʻoiai, ma ia wā ʻaʻole hoʻokani pila nui a kekahi. Kēia manawa, ua aʻo ka hoʻokani pila nui. A no laila, e, kōkua nui ʻo ia. Keu hoʻi ka hoʻokani kī ʻana, a ʻo ia kekahi hana aʻo ai ma kēia papahana. A E, a laila ʻo ka pana, he mea, he mea hou ia. A no kēlā wā e kali ana, ua haku kekahi pūʻulu mele. No kekahi wā, ua hoʻomaka ka haku ʻana i nā mele keiki. Yeah. A, a ʻo ia kekahi ala kekahi e, e ola ai ka ʻōlelo. A ʻoiai, no ka wā lōʻihi, ʻaʻole paha lohe ʻia ʻo Jack and Jill went up the hill, akā paʻa nā huaʻōlelo a pau o ia ʻano paukū ʻōlelo. A. A me kēlā ʻano pahuhopu like, ua hoʻāʻo e haku kekahi mau mele keiki e paʻa ai kēia ʻano manaʻo, ʻaʻole paha ʻapo ʻia ka manaʻo, akā no ka hoʻokamaʻāina ʻia nā ʻōlelo. Okay, ma koʻu ʻaoʻao Pūnana Leo me koʻu ʻaoʻao makua kāne, mamake wau e lohe he aha kēia mau, kekahi o kēia mau mele? A no laila, kekahi, ka mea ʻoi loa paha i i ʻano kaulana ma Kawaikini ʻo ia nō a ʻoʻopu ʻoʻopu a a he mea maʻalahi ʻoʻopu ʻoʻopu i hea lā ʻoe i ka muliwai i kahawai ma ka wai ma ma ka māwae pōhaku e moe kēlā ʻano a and pōkole wale nō e ʻapo a paʻa pono i nā keiki um, kekahi ʻike A ua haku kekahi no, um, no Kona, ua mālama ʻia kekahi o nā mele a ka ʻōlelo noʻeau no Kona, a hoʻokomo i loko ia. Hoʻomanaʻo wau ka ʻike ʻana, ma, ʻo ia paha ka manawa mua koʻu ʻano leka ʻana iā ʻoe, e, brah, ma hea ʻoe, ua paʻi Oh, yeah, ua manaʻo, um, manaʻo ma Laʻaloa, ʻae, ʻano like ka nanaina, ʻae. Ma, um, ma Koloa nō ia, ma Kauaʻi. A ʻo ia, ʻo ia kekahi pahuhopu a hoʻāʻo e ʻimi kahi wahi kūlike i ke ʻano o Kona. So, I guess ua holo pono. Ua holo pono. E, no, no. Laʻaloa kēlā, Laʻaloa kēlā. E, ia, ua, ia hoʻāʻo kekahi, ka hoʻopili ʻana kekahi uh, inoa ʻāina, kekahi, uh, kekahi mau wahi. So, haku kekahi no Polihale, poina naʻe nā huaʻōlelo. Kekahi ʻano lullaby me ka ʻiwa. Yeah. And he kaʻakālai aʻo Hawaiʻi kēia e hana ʻia ma ka Pūnana Leo kekahi, hoʻohana i nā mele no ke aʻo, no ka mea, ke hīmeni, ʻaʻole ʻoe manaʻo o haʻawina, hīmeni, ʻeā, akā ma ka hīmeni pinepine ʻana, noʻonoʻo, noʻonoʻo ʻole paha, ma hope kekahi wā hoʻomaka ʻoe, oh, oh, ʻo ia ka manaʻo. Like me ka nānā ʻana i ke kiʻi ʻoniʻoni, you know, ʻehiku manawa a ʻike kahi mea hou a pēlā. No laila, mahalo iā ʻoe ka hoʻomohala ʻana i kēlā mau mele, a Pehea, ua laha ma kekahi ʻano? Ua hiki ke kiʻi a i ʻole? Uh, ma YouTube wale nō. YouTube, ʻae. Yeah, ʻo ia kekahi. No ke kiʻi kāu mau mea a pau, pehea e kiʻi ʻia i kāu mau mea a pau no ka poʻe hoʻolohe? Uh, e hiki ke hoʻolohe no nā mele reggae, uh, aia nō ma Spotify, Apple Music, Amazon, uh, iTunes. Nā mea maʻamau. Uh, kekahi manawa, e, no kēia, kēia ʻano ka Poibo, ua hoʻomaka ma ke ʻano he um, he haʻi moʻolelo ma ke ʻano he um, ʻano like me ka hana ma Maui o ka Hoʻoulu Lāhui, kēlā Kuihewa, o ka heluhelu ʻana i nā moʻolelo kahiko. Oh, e, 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 kēlā polokalamu uh, hualono, e, a hoʻopaʻa leo i nā moʻolelo like ʻole. E, no laila, pēlā paha e hoʻomaka ai, o hoʻomaka ʻo Poibo ma ke ʻano he uh, DIY, no ka, ka pūlehu ʻulu ʻana and hōʻike ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia kahi puka ai me ka lae pua, a ʻimi kahi ala e hoʻoikaika ai kaʻu ʻōlelo ponoʻī. A laila, e haʻi moʻolelo no kekahi makamua ua hoʻāʻo e hana i nā kiʻi ʻoniʻoni ma ke ʻano he animation ma o ke GIF. A A a laila, ma hope o kēlā, ua heluhelu ka moʻolelo Kamakamahiʻai. Uh, ma YouTube wale nō ia ʻano. Um, a laila, no nā mele keiki, aia nō ma YouTube, a kekahi mau manawa, hoʻolaha kekahi mau mele a uh, ma ke ʻano he covers ma YouTube. E, e. I ʻole i pilikia i kēlā ʻano copyright. No laila, huli iā Poibo ma kēia mau mea a pau. Ea, ʻo ia. Kiʻi aku ʻoukou, ʻeā, inā ʻaʻole i kiʻi. Um, Akā, ʻo, ʻo Poibo, a, loaʻa, loaʻa ona mau a, hoa kuʻi ʻai kekahi, ʻeā, a loaʻa kāu pāna ponoʻī i kēia manawa. A, ʻo wai kēia mau kānaka, pehea ʻoukou i, i hui ai, a, a he aha ke ʻano ko ʻoukou hoʻomaʻamaʻa ʻana, ke ʻano ko ʻoukou hoʻomākaukau ʻana, no ka mea, a, Kamaʻāina wau, ʻike wau i kāu mau mele no kēia mau makahiki o ka hoʻopuka ʻana. Akā, ua lele maila ʻoukou i Kona kekahi mau pule aku nei no kēlā hanana, kēlā ʻaha ʻo Ola Ka ʻĪ, ʻeā, ua noho luna loiloi ʻoe, mahalo, ua hoʻokani ʻoe, mahalo. Akā, ʻo ka makamua kēlā o koʻu lohe ʻana iā ʻoukou ma ka hoʻokani maoli, ʻeā, i mua o ka poʻe, i mua o ka lehulehu. A, and ʻaʻole wau ʻōlelo ana pūʻiwa ma ke ʻano, you know, Pūʻiwa, akā, ua ʻike wau, like, oh, maʻemaʻe. A kekahi mau kanaka, kekahi mau mea, ʻeā, lohe ʻoe ma ka lekiō a i ʻole ma laila, oh, a laila lohe ma ka ʻaha mele, oh, ua ʻano, ʻaʻole i like loa me ka mea i maʻa iaʻu, ʻeā. A ʻaʻole loa pēlā me ʻoukou, ua, nā mea a pau manaʻo wau, oh, ua, i loko nō o ka maikaʻi ma mua, ua ʻoi aku i kēia manawa. ʻO wai kēia mau kānaka, pehea kēia ka hui ʻana ʻoukou a me ka hoʻomākaukau ʻana no ka mea, manaʻo wau maikaʻi loa ʻoukou. Yeah, he moʻolelo hoihoi ia, ʻoiai, a mau nō au ma Kauaʻi, a ma ke, ʻeā, kēlā makahiki aku nei, ma Malaki paha kēia, a ua kelepona mai koʻu, a koʻu hoa mai ke kula kiʻekiʻe ʻo Makualiʻi Perry, a ʻo ia kekahi kiaʻi loko, kahi luna ma Loko Ea Fishpond. Yeah. A, a noi inā hiki ke hoʻokani i nā mele reggae ma ka ʻaha Lā Kūʻokoʻa ma laila. A, a laila pane mai, eh, yeah, hiki nō, akā ʻaʻole nō um, ʻike ke ʻano ka hoʻokani inā he acoustic, me kekahi pana ʻoiai uh, ma ia wā e hoʻolālā ana ka hoʻi ʻana i Oʻahu ma ke kau wela. Uh, no laila, e, ʻaʻole nō iki kamaʻāina i ka hapanui o nā kanaka hoʻokani o ia wā. A pane mai ʻo ia, ah, nīnau iā uh, Kaimana, Alexander, um, e hoʻokani ana ma mua pono um, ʻo au. E, e. A laila, ua kamaʻāina i kēia kanaka ʻo kamaʻai, uh, Kaimana Alexander mai ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma Kawaihuelani, ua komo kekahi papa ʻōlelo noʻeau a Kekeha Solis. E. Uh, kamaʻāina mai ia wā ʻike a hahai ma kiʻiwawe, ʻike kāna hoʻokani ʻana kekahi mea ʻo kāna pana ʻo Ka Lau ʻIli. Uh, mele Hawaiʻi ka hapanui. Uh, A laila, yeah, nīnau iā Kaimana inā hiki ke hoʻokani pū. ʻO kēia ka mea hoʻokani kīkā. E, ʻo ia ka hoʻokani kīkā. A Kaimana Alexander, he kanaka heʻe nalu ʻo ia, uh, pae poʻo, uh, a kanaka ʻōlelo Hawaiʻi. So, ua nīnau iā ia, ua ʻike uh, ma kekahi hanana loko ea ma ka hoʻi ʻana. Uh, and ʻae ʻoluʻolu mai ʻo ia no pīhoihoi, hoʻokani pū. Uh, Laila ka hoʻomaʻamaʻa mua ʻo au me Kaimana Alexander a Justin Shim, ʻo ia ka hoʻokani percussions. Kamaʻāina ʻoe kekahi ʻōlelo no kēlā ʻano Ah, he ʻano pahu. Pahu, akā he pahu, a pahu, a pahu, a he ʻano pahu. Pahu paʻipaʻi, ʻaʻole maopopo. Kāʻekeʻeke paha. Uh, A no laila, hui mākou ʻekolu i ka hale o Kaimana hoʻokani. Uh, so he pila nui me ke kīkā me kēlā ʻano percussions. So, ma ia wā nele mau i kekahi kanaka hoʻokani pahu, paʻa pū pahu. E, e. Uh, Akā, e noho ana, ia wā, noho ana ma kekahi papa a ka Mauli Kuwada ma ka Hālau Kamakakūokalani, kapa ʻia ʻo Indigenous Futurisms. A ma ia papa i launa ai me kēia kanaka ʻo Rise Akiu. A ma ia wā, kamaʻāina ma ke ʻano he hoa papa, hele i ka papa, ʻano kūlike ko kāua manaʻo, a ko māua manaʻo pili i ka ʻāina, ʻoiai hana ʻo ia ma Kauai, a Kānewai. Kānewai, ʻae. A ma ke ʻano he ʻano kanaka, he, he ʻano luna ma lalo o Hiapo. ʻAe. Um, e, no, no ka wā lōʻihi, yeah, I was like, oh, yeah, akamai kēia kanaka, aia ʻo ia ma ka laeʻula no ka um, political science. Like, oh, yeah, maikaʻi kēia. A laila ua hele i ka nānā ʻana i ka hana keaka ʻo Puana, Ma ia wā, a ʻike kāna hoʻokani pahu ʻana i ka nā mele jazz. I was like, yeah, kamaʻāina paha kēia kanaka i ka hoʻokani reggae kekahi. Uh, no laila, ua nīnau iā ia, e, pehea, hoihoi ka hoʻokani ʻana, hoʻokani pahu ʻana i kekahi mele aha, uh, pana reggae. Uh, a lilo i mea hoihoi kona manaʻo ʻoiai, uh, ma ia wā, hoʻāʻo ʻo ia e hoʻokani Paʻapū pahu. ʻOiai alakaʻi ʻo ia ma Kamehameha no kēlā ʻano drum line. Oh, yeah. Uh, e, a ma ia wā, ʻimi ana ʻo ia, so like, oh yes, perfect. Kahi kanaka, ʻōlelo Hawaiʻi, ʻano kūpaʻa kēia manaʻo ka ke aloha ʻāina. Right. Uh, ʻoiai noʻu, ʻo ia kekahi mea nui, just i launa kanaka. Uh, ʻaʻole nō. kūʻēʻē manaʻo. Like me ka mea maʻa, lohe ʻia i nā pana, ʻaʻole au i komo kekahi pana ma mua, akā, lohe ʻia, oh yeah, hakakā, ʻaʻole nō hoʻokani mau ʻana. A no laila, e, o komo mai ʻo Rise Akiu ma ke ʻano he hoʻokani pahu, paʻapū pahu, a laila, Hoʻokani ma loko ia no kēlā lā kūʻokoʻa, a ma hope iki mai, komo mai ʻo Bryant, um, ʻo ia ka ke kanaka hoʻokani kī. Um, hoʻokani kī ʻo ia no Kapu System kekahi. Okay. Um, a laila hele kāna mau keiki, um, Kūlaniākea, he kanaka aloha ʻāina. Yeah. Uh, e, pēlā nō e hui ai ʻo Poi Bo me nā kuʻi ʻai ma ke ʻano he ʻAʻole paha ia he ʻano maʻamau o ka hui ʻana i pana. A he mea maʻamau paha, ʻaʻole maopopo. ʻAe. E pehea, he, um, hoʻoma-, pehea ke ʻano o ka hoʻomaʻamaʻa ʻana? He hui pinepine ʻoukou, ke hiki, a i ʻole ma mua o ka, you know, ke hoʻopaʻa ʻia kekahi uh, wā o ka hīmeni ʻana ma ka lehu, no ka lehulehu, a laila hoʻomaʻamaʻa? A Kani ka pila wale, inu ʻawa. E, e no ke, ʻo ka mea maʻamau, he, he kānoa ʻawa no ka, ka hoʻomaʻamaʻa ʻana i, ʻano mālie ka naʻau, ʻano pili, hoʻopili kākou, hoʻolauna kākou ma ke ʻano he hoa. A ʻo ia, ʻo ia kekahi mea nui paha i kēia kaiāulu, ka launa kanaka ʻana. A No laila, kēia manawa, ʻano nui ka hoʻomaʻamaʻa ʻana ma muli o ka ka hoʻokamaʻāina ʻana i nā mele hou. Uh, no ka lā kūʻokoʻa, ʻokoʻa kēlā ʻano pūʻulu mele i ʻole ai luʻuluʻu ka naʻau ma ka lā kūʻokoʻa. So, hoʻāʻo e hoʻokani i nā mele uh, hauʻoli. E, e. Uh, a laila, e, Ka mea maʻamau hoʻāʻo e hoʻokani nā mele kūʻē, kēlā ʻano conscious music. ʻAe. Um, e noʻonoʻo ai, nalu ai ka naʻau o nā kanaka. Um, e, a hoʻāʻo e just aʻo i nā mele a pau. Uh, ka hapanui o nā mele e pili ai a hoihoi ai paha yeah. nā kanaka. A no laila, pehea kou mau manaʻo no kēia mua aku? Uh, mamake ʻoe hoʻomau aku ma kēia ala? uh, hīmeni, hoʻokani, um, he mau mele hou paha e hoʻopuka ʻia ana i loko o kekahi wā, a he haku mele mau. A he aha kou manaʻo no nā makahiki pehea, ʻelima e hiki mai ana ma kēia ʻaoʻao o ka hoʻokani mele, ka haku mele ʻana, me ke kaʻana ʻana i kēia mau manaʻo? A, nīnau maikaʻi. No laila, kēia, a, ma kekahi ʻano, aia i ke kō a ke au, akā, kēia manawa, ke hoʻolaha ʻia nei kekahi o nā mele mai ka pūʻulu o kapa, kapa au uh, ka boʻolelo. Um, ai puni au i ka pāʻani ʻōlelo. ʻAe. Akā, ʻo ka hapanui o ia mau mele pili i kekahi moʻolelo kahiko. Uh, A laila, ma hope o kēia pūʻulu mele, he mele, he ʻano pūʻulu pōkole paha no um, kēlā moʻolelo no Papa me Wākea. Uh, no laila, ke mele mua, ʻo ia nō, a ua hoʻokani ma Ola Ka ʻĪ Kamehaʻi Kana no ka hoʻopakele ʻana o Haumea iā um, Wākea. Iā Wākea. Ma ke kumu ʻulu. E, ma ke kumu ʻulu. Ka mele ma hope, ʻO ia nō ʻo ka ʻAwalena o Kaliʻu, ʻo ia kahi no ka ʻaha ʻawa me Kaliʻu ma Nuʻuanu, a e hoʻohanohano ai ia mahele. Aia kēlā mahele o ka moʻolelo ma waena o ia mahele moʻolelo no Kamehaʻi Kana, a no ka hoʻohanohano ʻana a ka haku ʻana i kekahi mele ʻawa kekahi. A ma, a ma hope ka mele ʻekolu, pili ka heʻe, heʻe ia, ka heʻe ʻana i ke kai. Akā ua ʻano pāʻani me kēlā um, ke mele, ke mele heʻe ia ʻē aʻe. So, ua wili, haku kēlā, aia i heʻe ia lā ka nalu e heʻe ana i loko o ke mele. Me kekahi o nā um, kēlā ʻano hoʻokani ʻana a Gabby i waena o ke mele. A laila he ka lanakila ʻana. Uh, A laila ma hope he pūʻulu mele, ʻano he moʻolelo hou, hoʻomaka ma ka moʻolelo kahiko a me Hinaʻaikamalama, ka lele ʻana ma Māʻeliʻeli. A, akā he mea e ulu ai kēia manaʻo a, i loko o kēlā papa a ka Mauli Kuara o Indigenous Futurisms. A, ʻoiai, ua manaʻo no ka hoʻoholomua ʻana i ka ka nohona kanaka i kēia mua aku. Akā, ʻo ke, ka hapanui o ia papa pili nō i ka. moʻolelo i kēia mua aku ma ke ʻano he um, sci-fi. Uh, no laila, ʻo ka mele mua, ʻo ia nō ka lele ʻana o Hinaikamalama i ka mahina, a laila, ma ka mahina, a he pāʻani me kekahi mau moʻolelo kahiko, ka ma ka mahina, ua loaʻa kekahi hua moa, a ka hua moa ʻo Kīwaʻa. Akā ma kēia moʻolelo i haku wale ʻia, ʻo Kīwaʻa ʻo ia kekahi um, moku e kaʻa ai iā Laninuiākea, kind of AI transforming spaceship. Kēlā manu nui, ʻeā. E, kēlā manu nui, ʻo Kīwaʻa nō ia, he, he ʻano waʻa e huakaʻi ai Laninuiākea. A laila, ke koina, ʻimi ana ʻo Hina i kona pono, no laila, kekahi Loaʻa ʻo Kānehunamoku, um, ʻoiai pahupahu ʻo Maui i ka lani, a pahu ʻia ʻo Kānehunamoku i Laninuiākea, no laila hoʻihoʻi ʻo Kānehunamoku. Uh, a kēlā me kēia wahi, ʻo ka minamina o nā kanaka, ʻo ia nō ka, e, ʻo ka haʻalele ʻana i ka ʻāina hānau. Uh, no laila, ʻo ko lākou makemake o nā kanaka ʻike ʻia, ʻo ia nō ka ka ʻiʻini e hoʻi ai i ka honua, a pae ʻo ia i Makaliʻi, loaʻa ka ʻiole, ʻaʻole nō hiki ke hoʻi ka ʻiole, a no ma kēia huakaʻi ʻimi pono, ma ka hopena, ʻike ʻo Hinaikamalama, aia nō kona pono i kahi e kū ai kona kuleana, ʻo ia nō ma ka mahina e hākilo ai i kona one hānau. Yeah. So he, yeah, kēlā me kēia mahina puka ana kekahi mele a hiki i ka makahiki kākūmāhiku. No kēia wā, and then, malia paha haku hou ana kekahi mau mele. Brah, mahalo. Um, me he mea lā, ʻaʻole pono wau e heluhelu i ka moʻolelo Hawaiʻi kahiko na Poepoe, hiki iaʻu ke hoʻolohe i kāu mau mele, a laila e loaʻa ana piha loa i ka ʻike um, ka manaʻo, akā, ʻaʻole ka manaʻo ʻiʻo kekahi, ʻaʻole ke, eia koʻu manaʻo, loaʻa kou manaʻo, akā, loaʻa pū ka, e, mai loko mai o ka moʻolelo, um, kupanaha ka hiki ke, ke aʻo, ʻeā, me ka noʻonoʻo ʻole i ke aʻo, hīmeni i kēia mau huaʻōlelo hoʻopaʻa a, a ʻaʻole e paʻa ana ka moʻolelo holoʻokoʻa, akā, ka hiki ke kuhi i kekahi mau mea, a, Pēlā paha e ulu ai ka nīnau, oh, he aha ka moʻolelo piha, ʻo wai kēia kanaka, a laila, hele, huli, ʻimi, ʻeā, akā, a, inā ʻaʻahe mea e hoʻoulu ai i ka nīnau, a laila, ʻaʻahe mea e hoʻoulu ai i ke kiʻi ʻana i pane hāʻina paha, ʻeā, no laila, mahalo nui kāu mau hana, kupanaha ka nui ʻino o ka ka ʻike Hawaiʻi i loko o kāu mau mele. Mahalo. ʻAʻole, ʻeā, ʻo koʻu, ʻo ka ʻiʻini maoli oʻu, ʻo ia nō ka heluhelu moʻolelo. A ʻo ka minamina, he ʻano hōʻailona no ka manaʻo nui o nā moʻolelo ma ka ke poʻo inoa. A ʻo koʻu uh, makemake nui kekahi ʻano hōʻuluʻulu inā hoihoi loa au i kekahi moʻolelo. A lana koʻu manaʻo lilo kēia ʻano mau mele i ʻano hōʻuluʻulu. He ʻano, he ala e hoʻomaka ai i ka heluhelu ʻana i kahi moʻolelo. Ma hea e, a, mea, ke mamake e kiʻi ʻia ʻoukou no ka hoʻokani, a ma kekahi pāʻina paha, kekahi ʻaha paha, pehea e kiʻi ai ka poʻe iā ʻoe? Ka mea maʻamau, a ma kiʻiwawe kēia manawa, e hoʻouna mai kekahi leka ma kiʻiwawe and ka mea maʻamau pane. At poi bowl, poi underscore. Poi underscore bowl. ʻAe, ʻo ia. B-E-A-U lā. ʻImi ʻoukou, ʻeā. Ke mamake e kiʻi iā Poi Bowl me nā kuʻi ʻai, no ka hoʻokani ʻana ma kā ʻoukou pāʻina, nā ʻaha, ke kula, he aha lā. At Poi Bowl ma ka kiʻiwawe, ʻeā, ka Instagram. A, okay, me ka wikiwiki, um, oh, ʻaʻole paha me ka wikiwiki, akā, ka mea hope loa, ka moʻolelo, a, Puni wau i nā moʻolelo kahiko, loaʻa kaʻu a kaʻina hana ke heluhelu wau. ʻAʻole wau heluhelu wale nō. Loaʻa kaʻu mau peni kāhiaʻuli ʻehā, waihoʻoluʻu ʻokoʻa, kekahi no ka hua lekikona, kekahi no ka pilina ʻōlelo, kekahi no ka moʻokūʻauhau, kekahi no ka ka ʻike kuʻuna a ʻano luʻu ana i loko o kēlā, a pehea kou kiʻi ʻana i ka moʻolelo Hawaiʻi kahiko? A no ka mea, ʻaʻole he heluhelu wale nō, he hoʻopaʻa, he hoʻopaʻa hou ma ka moʻolelo, ma ke mele, ma kekahi ʻano, he. ʻAkahi nō ʻoe a noho mai wehewehe i kēia mau mea a pau i mua o ka poʻe me ka nānā ʻole i kāu kelepona, e ka hoʻi ʻole i ka moʻolelo. Paʻa kēia ʻano ʻike i loko ou. He aha ka I loko nō o ka pohihihi o ka moʻolelo Hawaiʻi kekahi manawa, ʻeā? Kēia mau huaʻōlelo hou, ka kēia mau pōʻaiapili i komo ʻole ʻia ai kākou no ka ʻokoʻa o ka wā. Kekahi manawa, hana nui ka hoʻomaopopo pono ʻana i ke au nui a me ke au iki o kēia mau moʻolelo. He aha kāu, pehea ʻoe e kiʻi ai i kēia mau moʻolelo a hoʻopaʻa ma kēia ʻano? No laila, ʻO ka mea mua, ʻo ia nō ke kiʻi maoli ʻana i ka moʻolelo mai Papakilo paha. Inā hoihoi kekahi, a ua hōʻuluʻulu nā moʻolelo like ʻole, I think he 50 i loko o kekahi Google Drive, hiki ke kaʻana no nā kanaka hoihoi i ka heluhelu moʻolelo ʻana. A kā ka mea mua, ʻo ia nō ka hoʻopaʻa ʻana i ke kūʻauhau. ʻAi ke paʻa ʻole, ʻano huikau ka heluhelu ʻana. A laila, no ka lā mua, heluhelu ka māhele moʻokūʻauhau holoʻokoʻa a no hoʻopili i kekahi mau kanaka i kekahi o nā waihoʻoluʻu a nā mea nui. A laila kū i ka heluhelu ʻana i hiki ke hoʻokamaʻāina i kēia moʻokūʻauhau ma loko o kēia moʻolelo. A A maliʻa paha inā pōkole nā moʻolelo, nā moʻokūʻauhau i pāhola i loko o ka moʻolelo, hoʻomau wikiwiki. A akā inā lōʻihi like me ka moʻolelo a Kawelo, nui nā inoa e hoʻopaʻa ai. no laila, kū ka heluhelu ʻana no kekahi pule, a hoʻomanaʻo nā kanaka i loko o ka moʻolelo, a i maopopo pono ai i ka holomua ʻana i ka moʻolelo. A, a laila, yeah, he waihoʻoluʻu like ʻole no, ʻo ka mea maʻamau ʻo ka ʻōmaʻomaʻo no ka nā wahi pana, nā mea pili i ka ʻāina. A, koho au kekahi no ka ke kanaka nona ka moʻolelo, ka mea mm -hmm. maʻamau he ʻulaʻula. A, ʻO ka poni no nā huaʻōlelo hou, a pilina ʻōlelo, he ʻōlelo noʻeau paha, and you know, no ka ʻōlelo noʻeau me nā huaʻōlelo hou mālama ma kekahi wahi. Uh, ʻo ia ka mea maʻamau, inā he huaʻōlelo hou, uh, he huaʻōlelo paha e maʻa i kēlā mea kākau a ʻupu hou i loko o kēlā moʻolelo. No laila, hoʻopaʻa i nā huaʻōlelo hou. Make makaʻala i kēlā lauana. E, uh, E, a ʻo ka mea nui ka hoʻopili ʻana ʻana i ʻano paʻa pono e ʻike ka pilina, inā hiki, ʻike ka pilina o nā koʻu nohona, ka nohona o ka lāhui paha, a ʻano hoʻohālikelike, lilo i kēlā ʻano yeah, māka. ʻAno bookmark ma kekahi ʻano. Uh, like, oh, kēia kanaka, e, ʻano like me mea, mea, mea. Um, kahi kanaka ma koʻu wā kamaliʻi, he kanaka huhū, uh, a ʻo kona han, He mamo paha nā mea. E, e, ma kēlā ʻano, no laila ma ka, e, uh, no ka welo, uh, ʻoiai he hoa pili ʻo ʻAikanaka me Kauahoa, ua hana ʻoe hoʻopili kekahi mau kanaka i kamaʻāina, uh, ʻOiai, e, ʻokoʻa nā kanaka a pau, maliʻa paha, ʻano like kekahi kanaka i i ka nohona me kēia mau kanaka o ka moʻolelo. ʻAno like loa kā kāua hana ma ka wae ʻana i ka ʻike, akā ʻokoʻa loa ke ʻano o ka wae ʻana, ʻeā. Akā, ʻo kekahi mea i ʻike ai, piha, I mean, lehulehu a manomano ka nui o ka ʻike i loko o kēia mau moʻolelo. Inā ma ka ʻaoʻao ʻōlelo Hawaiʻi, nui. Inā ma ka ʻaoʻao moʻokūʻauhau, inā ka ʻaoʻao ka nohona o ke kanaka a me kēia ʻoihana me kēlā ʻoihana, lehulehu, manomano. Ka hiki ke hoʻopaʻa i kēlā ʻike a pau ma ka heluhelu wale ʻana. ʻAʻole paha, a hiki, inā he superhuman ʻoe, maliʻa ua hiki. Akā, a, ka waiwai o kēlā ʻano mālama ʻana, ka wae ʻana, ka hiki ke hoʻi hou, ke ʻupu aʻe ka manaʻo, oh, ah, oh, ua ʻike mua wau ma mea ma ke kumu aupuni, a ka make ʻana o Kamehameha, loaʻa kēia hua, no laila ʻike ʻoe, aia ma kahi o kēia wahi o ka puke, akā ke komo, loaʻa kāu mau waihoʻoluʻu, ʻike koke ʻoe a hiki ke, no laila, laʻana wikiwiki no ka kekahi mau pule aku nei, kelekiko ana wau iā Hiapo, a ma ke aumoe, o ma ke kau o ka pō, ʻeā. A no laila, ʻano mihi ana wau, e, huikala mai kēia kelekiko ʻana iā ʻoe i ke kau o ka pō. A manawa, Ke kau. Hoʻomanaʻo wau ka ʻike ʻana i kēlā huaʻōlelo ma ka moʻolelo o ma ke kumu aupuni ma ka hala ʻana o Kamehameha a ma ke kau o ka pō ʻōlelo ʻōlelo ʻo Kamakau ʻo ia hoʻi ka hola ʻumi. Akā koʻu hoʻomau koʻu hoʻomaopopo ʻana kēlā koʻu hoʻomanaʻo ʻana kelekiko ana wau iā ia kaʻu kumu ʻeā no laila oh pehea ke hewa no laila kiʻi wau i kaʻu puke a i loko o ʻelua minuke loaʻa ʻae kau o ka pō ʻo ia hoʻi ka hola ʻumi o, o ka pō. Ok. Hoʻouna wau i ka leka. ʻEā, akā ʻo ia ka, ka nui o ka ʻike, hoʻolilo ʻana i ka manawa ma ka heluhelu ʻana, ka heluhelu ʻana. He ʻano, ke hiki ʻole ke hoʻi hou a kiʻi, he ʻano hoʻopohō ma kekahi ʻano a no ka nui o ka mea ma laila. No laila, a mahalo ke kaʻana ʻana i ke ʻano o kāu hana, a ua hiki iaʻu ke kūkā no kēia kekahi mau hola. A maliʻa kekahi wā kiʻi kāua kekahi moʻolelo, a laila, pāʻani ma ke ʻano ka, ka wae ʻana i ka ʻike a mai loko mai. A ke hoʻokuʻu ana wau iā ʻoe, hoʻokuʻu ana wau iā ʻoe. A, a ʻo ka nīnau mua i nā manawa a pau, a ʻimi mau ana wau i hale ʻaina, kahi e ʻai ai ke lele i kēia mau mokupuni ʻokoʻa no ka, no ke kūkā me ka poʻe, a kāu hale ʻaina punahele ma Oʻahu nei. ʻAi ke ʻano o ka ʻono, e, a no ka ka ʻai Kepanī, ʻoia ʻo kēia manawa ʻo Yanagi, ʻoia ka mea kahiko ua pau ʻo Kabuki, ʻoia kahi hele pinepine ai no ka sushi, kahi kupa Kepanī. A e, ma Oʻahu, Nui ʻinoʻino nā hale ʻaina, nā, inā ʻono ka dim sum, Legends, a ma yeah, Chinatown. A no ka ʻai ʻĪnia, Spice It Up. I laila ana paha kēia pō. Oh, yeah. ʻOiai, yeah, he huakaʻi ana uh, koʻu makuahine, ʻaʻole ʻono i ka ʻai ʻĪnia, no laila hele, hele ana māua ʻo uh, koʻu kaikuahine i Spice It Up no ka ʻai ʻĪnia kēia pō. Oh, yeah, mahalo, mahalo. Um, Pehea uh, kāu mele punahele a ʻo kāu mau mele i haku ai? Hmm, ha, hoihoi, a uh, ma loko o ka pūʻulu mele, kēia manawa, ʻoi, loli mau, ma mua o mai haʻalele nō ia, a laila, haku ka me, ke mele 1893, ʻai, pilikia nui ka lāhui. Mm -hmm. A uh, kēia manawa ʻo Pehea? A e puka koke ana mai ʻo Kawelo, ʻo ia paha kekahi o nā mele punahele ka a he mea pili i ka moʻolelo Kawelo, me ʻai kanaka me Kawelo. Um, a ua hoʻopili ʻia i ka na hoʻonaʻauao no ka um, kēlā kūlana elitism. Mai ke kupuna like kākou a pau, akā kekahi mau kanaka noho ana ma kekahi kekahi puʻu yeah. uh, i uka nei. ʻAno, eh, hoʻohalahala nā kanaka i, i hoʻopōmaikaʻi ʻole ʻia. Yeah. Uh, yeah. So, yeah, Kawelo, uh, kapa ʻia Nā Maka Keha Unounou, ʻo ia paha kekahi o nā mea punahele. Uh, Kamehaʻi Kana, uh, hoʻohanohano iā Papa me Wākea. Oh, yeah. Mahalo. A ma waho aku o kāu mau mele, a ke noʻonoʻo ʻoe i nā mele Hawaiʻi, pehea ʻo wai kāu mele punahele? Uh, nā mele Hawaiʻi maʻamau, nā mele Hawaiʻi like reggae kekahi. ʻAe iā ʻoe, ʻae. A ke, ʻoe, nā mele Hawaiʻi reggae o uh, huki ʻia paha, ʻoe yeah. kekahi o nā punahele. Uh, a laila, ʻo nā mele Hawaiʻi, uh, ka manaʻo ia mele Hawaiʻi maʻamau. Um, puni au ke mele um, Koali na Pekelo. ʻAe. Um, ke ʻano ke leo, nahenahe a paʻa. E, ʻo ia kekahi mea e uh, puni ai ka naʻau. Uh, Papa Kolea, ʻo ia kekahi o, ma muli o koʻu uh, pilina me Papa Kolea. ʻO ia kekahi o kaʻu mau punahele, kekahi kāna um, mana o kēlā mele, ʻeā. Uh, mahalo. Pehea ka um, ke puni i nā moʻolelo? He, he moʻolelo punahele paha kāu, a i ʻole uh, inā e, you know, nīnau ana ka poʻe, oh, i, i wahi moʻolelo naʻu, ʻeā? E. He aha kāu mea e kuhi ai? Mm, ʻo kekahi moʻolelo punahele, ʻo ia nō ka moʻolelo o Keakaokū. Uh, Minamina naʻe ka pau ʻole i ke kākau ʻia i loko o ka nūpepa. A akā, he pili kekahi kupua hānau ʻia me ka leo ʻole. A ʻimi kāna wahine ma ka lihilihi o ka lā, a huakaʻi ka hikina. A i koʻu manaʻo, he huakaʻi, he ʻano mālama ʻia i ka huakaʻi ʻana o ko Oʻahu i ʻAmelika Hema. ʻOiai hōʻea i Kānehunamoku, a a puni i nā manu. A ma ka ʻano hoʻohālikelike manaʻo, ʻaʻole paha ʻoiaʻiʻo, akā he kuhi wale nō kēia. A Kānehunamoku, a he, ma ke ʻano he mokupuni e lewa ana, kohu like me kēlā ʻano um, puʻu o Tepui, he mau ao, a he kohu mokupuni e, e, e. e lewa ana. E. Um, a ʻo ke ʻano, kēlā ʻano lole no ka ʻaha o ko ʻAmelika Hema, kohu manu, um, akā ma ka hōʻea ʻana o Keakokū i Kānehunamoku, he mokupuni puni i nā manu, a he ʻōlelo nanenane, ʻaʻole nō ʻapo pono ʻia ka ʻōlelo, a ʻo ke aliʻi ʻo ʻAʻaiʻinuheakāne, a e, and kaulana ʻo ʻAmelika Hema i ka hoʻomana ʻana i ka lā. A he ʻano kuhi ia, he huakaʻi o ko Oʻahu kanaka i ʻAmelika Hema, a noʻu, he waiwai no ka hōʻike ʻana i ka naʻauao o ko kākou mau kūpuna. ʻAe. Oh, mahalo kēlā moʻolelo, a kekahi haʻawina i loko o nā moʻolelo, a ʻano ulu aʻe ka manaʻo no ke ʻano o ka holo ʻana o nā kūpuna a ma ʻō ma ʻaneʻi, ʻano ua ʻae ʻia ka manaʻo ka holo ʻana ma ka Pākīpika. Ma hope o ko kēlā mau makahiki o ka hōʻole ʻana ʻaʻale hōʻea wale mai ʻeā a laila, oh, a, oh, ua hiki. Akā, ʻike ʻia ma nā moʻolelo, kēia mau inoa ʻāina kamaʻāina ʻole, ʻaʻale paha paʻa ma loko o ka o ke kai Pākīpika wale nō. Ke ʻōlelo kākou no ka holo ʻana o nā kūpuna, ua holo nā kūpuna, a holo hoʻi mai a ma ʻō loa aku o ka ka Pākīpika wale nō paha, ʻeā. A. Pehea, a ʻelua hou, e waiho mai kekahi, a i loko nō ka nui o nā ʻōlelo noʻeau i, i mea, i waiho ʻia ma nā mele, kekahi ʻōlelo noʻeau e waiho i mua o ka poʻe. A, ʻaʻole kēia he ʻōlelo noʻeau maoli, akā he ʻano ho, he pāʻani ia. E, ʻo kēia koʻu hoʻāʻo, ʻaʻohe uʻi hele wale o Papakolea, hele me ka mākaukau. A, he ʻano hoʻohanohano i koʻu ʻāina kekahi, E mākaukau au no nā mea like ʻole. A, akā, ʻano pili kēia i ia ʻōlelo noʻeau ʻaʻohe uʻi hele wale o Kohala, akā, um, ʻaʻohe ʻulu loaʻa wale, a, ʻaʻohe ʻulu loaʻa i ka pōkole o ka lou. E, a, he ʻano paipai iā kākou a pau e, e hoʻolōʻihi i kā kākou lou e hiki ke koho i nā ʻulu e makemake ʻia. ʻO ia, mahalo. ʻAʻole ka mea maʻalahi wale nō ke kiʻi, ʻeā. A eia kaʻu mea a hope iā ʻoe. A inā ua hiki iā ʻoe ke a mea kēia kīwaʻa, ʻeā, a kau ma luna o ia moku a lele i kekahi wā, ʻeā, i ka wā kahiko, a launa paha ʻoe me kekahi kanaka, kekahi kanaka o ka wā kahiko, ʻo wai ia kanaka? Huh, nīnau, ʻaʻole, ʻeā, ʻaʻole noʻonoʻo iki no kēia ʻano nīnau. A ka hoihoi ka ka launa ʻana me kekahi o kuʻu mau kūpuna kuakahi, kualua, a i ʻike i ko lākou manaʻo no ka e, ka holomua ʻana o ka ʻohana, a inā pēlā nō ko lākou makemake, inā he mea, he ʻōlelo aʻoaʻo, a ʻoiai ʻike ʻia ma ka ʻimi no nā mea kūʻauhau, ʻike ʻia ka ʻohana pūlima i ka palapala kūʻē, ka ʻohana Pelekania kekahi, ʻo nā Harbottle a pau, pūlima ʻia. A laila hoihoi ka ʻike ʻana i ko lākou manaʻo no ke ʻano o kākou kēia mau lā inā haʻaheo, a he mea hoʻoikaika e haʻaheo ai ko lākou naʻau. Mm -hmm. Yeah. Mahalo kēlā kuanaʻike, manawa he kuanaʻike ka, ka nīnau mau iā kākou iho inā haʻaheo ko kākou mau kūpuna, inā e haʻaheo ana nā moʻopuna iā kākou me kā kākou mau hana i kēia lā. ʻAʻole kākou ʻike i ka pane, akā ke ʻike kākou i ka nīnau, a laila, ʻimi kākou e hana a loaʻa kahi pane haʻina kūpono i kekahi wā, ʻeā? A mahalo iā ʻoe ke hoa, kēia mau manaʻo a pau, nā haʻawina nui, lehulehu, pono ana ʻoukou, kiʻi kā ʻoukou mau peni kāhiauli kekahi a maka i nā mea like ʻole, a nui ka mahalo iā ʻoe, nui ka mahalo iā ʻoe. Nui. Nui ka mahalo iā ʻoukou, ka hoʻolohe me ka nānā mau ʻana mai. A hoʻomaha iki kākou a hui, ka, a hui hou kākou kekahi wā. ʻEā, aloha nō, hui hou kākou. Hi there. Aloha. What can I get you? Can I please get a matcha latte and two banana breads? Of course. Mahalo. Thank you. Aloha. Hi. We'll take two banana bread and one matcha latte. Mahalo. Thank you. Good morning. Aloha. Mahalo. Aloha. Aloha. Two banana bread and one matcha. Hi. Mahalo. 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 ʻŌlelo Hawaiʻi. Aloha. How can I help you?